Bendiciones. Na tur e mamanan, A todas las felis mamis. dia di mama ainda. Feliz Día de las Madres aún. Ok, ban duna nan un aplauso, Vamos a please. darles un aplauso. Gloria na Dios. Bon bini na nos Bienvenidos. invitadonan for di Boston. Nuestros invitados que vienen de Boston. Esaki ta ruman muher di Sally La y su hermana casá. de Sally, su esposo. Bon bini. Dios les bendiga, bienvenidos. Gloria na Dios. Y Gloria bosan a tur Dios. tambe, di Ustedes mes todos en welcome. casa, Amen. bienvenidos. Kier a yama mi casá. Llamamos a la esposa. Pa hunto nos habri den oracion. Para abrir en oración. Nos ke pidi disculpa ku nos Y tin un par queremos di pedir minuut laat. disculpas un par de minutos tarde. Nos ta tin un tiki problema Tuvimos un técnico poquito de ariba y problema nana. técnico. Ku nos ta bai soluciona un dis. Que ya vamos a arreglar. E ta tra? Ok, e ta tra. Gloria na Dios. Funciona. Gloria a Dios. Aleluya. Bueno. Aleluya. Ah, nos lanta para y van a abrir de Vamos a oración. ponernos de pie para orar, por favor. Dios ta bon. Dios es bueno. Amén. E mamanan ta contento, sí, no? Las mamás Sí. están contentas, ¿verdad? Aleluya. Gloria a Dios. Dios ta bon. All right. Come by, Tata. Jax. Nos ke gradisí bo e nochi. Padre, te queremos dar las gracias en esta noche. Danki pa tur tur kos. Gracias por todo. Nos no a meresé grasia aki. No hemos merecido tanta Pero gracia. abo a dun'é. Pero tú nos lo has Ne dado. cruz di Calvario. En la cruz del Calvario. Bo no a corda nos riba e horrible di nos picanan. No nos acordaste de lo horrible de nuestros pecados. Pero bo a mustra nos bo amor inmenso. Pero nos mostraste tu amor Bo amor inmenso. infinito. Tu amor infinito. Dor di a sacrifica bo mes pa nos. Por medio de haberte sacrificado por Aya ne nosotros. cruz di Calvario. Allá en la cruz del Ne Calvario. cruz di Calvario bo a duna nos balor. En ese cruz nos diste Ne valor. cruz di Calvario. En ese cruz Bo a laga sa con e Tata ta stima nos. nos dejaste saber cuánto el Padre Que el a nos sacrifica ama. su único yu Que pa él nos. sacrificó su único hijo para Awe nos nosotros. ta bini, mi Señor. Hoy venimos, mi Señor. Bou di e cobertura aki. Bajo esta cobertura. Awe nos ta bin bou di entendimiento aki. Hoy venimos bajo este entendimiento. Entregando nos mes plenamente na bo. Entregándonos plenamente a ti. Den e nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Awe nochi, mi Señor. En esta noche, mi Laga bo Señor. unshon baha den e kas aki. Que tu unción se derrame en esta casa. I laga nos komprondé. Y que podamos entender. Tur esaki ta pa medio di grasia. Que todo esto es por medio de Den e gracia. nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. I awe nochi, Señor, nos ta bendishoná Y kada esta mama. noche bendecimos a cada madre Bo aquí pa, presente. bo palabra bisa nos bon kla. Tu Honra palabra tata nos dice, i honra mamanan. Honra padre y madres. I p'esei nos ta hasiendo Por esaki. eso estamos haciendo E ta esto. bon pa honra mama. Es bueno honrar a E las ta bon pa madres. nos pone un dia pa nan. Es bueno poner un día para Den e ellas. nomber di Hesus. En el nombre de Pues Jesús. awe nochi, mi Dios. Pues en esta noche, mi Yuda Dios, nos den esfuerso aki. ayúdanos en este esfuerzo. Glorifiká bo nomber. Glorifica tu nombre. Kordando e mamanan. Recordando a las Den e nomber madres. di Hesus. En el nombre de Jesús. Laga nan sali for di akinan diferente Que ku nan puedan yega. salir de aquí diferente a Pa lo que han causa venido. di bo. Por causa Den e tuya. nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, I nos Señor. tur tambe. Y todos también. Laga loke sosodé awe nochi. Que pase en, que Toca suceda en nos esta vida, noche, lo que suceda en esta I noche, no laga toque nos nuestras ta meskos vidas. mas. Y que no seamos Den igual e más. nomber di Hesus. En el nombre de Nos ta Jesús. bendishoná esnan ku ta online ku nos. Bendecimos a aquellos que están en línea con I nosotros. tur ku ta akinan den kas Y di todos Dios. que están aquí en la casa de Dios. Den e nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Tata. Gracias, Padre. Nos ta bisa aleluya. Y decimos Nos ta aleluya. bisa gloria a Dios. Decimos gloria a Dios. Kuantu ta ador'é awe nochi? ¿Cuántos pueden Kuantu ta adorarle en dun'é esta danki awe noche? nochi? ¿Cuántos le dan gracias Si en no esta tabata noche? pa su grasia. Porque si no fuese por su Si no gracia. tabata pa su amor. Si no fuese por su amor. Unda nos lo ta awor akinan? ¿Dónde estuviéramos hoy? Oh Dios, danki. Oh Dios, gracias. Toka nos na un forma fresku Tócanos en atrobe. una forma fresca de nuevo, Den e Señor. nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Dios bendishoná boso Que rikamente. Dios los bendiga ricamente. Aleluya, gloria a Dios. Bon tardi, rumannan. Dios bendishoná boso rikamente. Buenas tardes, Dios les bendiga Bon tardi, ricamente. rumannan. Buenas tardes. Kuantu ta kla pa alabá e Kuantu? Rei di Reinan i Señor di Señornan? ¿Cuántos están listos para alabar al Rey Kuantu de ta Reyes y kla Señor pa de duna Dios e Señores? gloria i e honra ku e so meresé? ¿Están listos para darle la gloria y honra que solo Aleluya! Él merece? Mi kier a invitá bo pa nos keda pará riba nos pianan, si Quiero bo por. invitarte que mantengas de pie si puedes. I huntu nos ta bai alabá nos Tata. Amèn. Alabemos a nuestro Aleluya. Padre. Amén. Woo! Ku nos mannan. Con nuestras manos. Oh, Recibe eres digno adoracion, oh de Dios. recibir la adoración. Aleluya. Aleluya. Ban bisa hunto. Mi ta bay baila y alab'e. No ta importa loke mi enfrenta. Mas grandi ta esun cu ta biba den mi. Su nomber ta Jesus. M'a nace un ganador. Mas cu vencedor. Heredero di su reino. Yen di su spirito. Oh, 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 oh. Ban bisa un bia mas. Mi ta bay baila. Mi ta bay baila y alab'e. No ta importa loke mi enfrenta. Mas grandi ta Jesus. Su nomber ta Jesus. Su nombre está Jesús. Nace un ganador. Nace un ganador. Mas cu un vencedor. Un vencedor. Heredero di su reino. Heredero de su reino. Yen di su spirito. Yen di su espíritu. Alegra den Dios, alegra den Dios, alegra den Dios, mas cu un vencedor. Alegra den Dios, alegra den Dios, alegra den Dios, mas cu un vencedor. Oh, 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 Y un arma, y un arma cu ta contra mi, nunca lo por prospera. Mas grandi ta esun cu ta biba den mi. Su nomber ta Jesus. M'a nace un ganador, mas cu un vencedor, Heredero de su reino. Yen di su spirito. Yen di su espíritu. Alegra, alegra den Dios, alegra den Dios, alegra den Dios, mas cu un vencedor. Alegra den Dios, alegra den Dios, alegra den Dios, mas cu un vencedor. Oh, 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 oh. Ban declara un bia mas y un arma. Y un arma cu ta contra mi, nunca lo por prospera. Mas grandi ta esun cu ta biba den Su nomber ta Jesus. Su nombre está Jesús. Nace un ganador. Nace un ganador. Mas cu un vencedor. Mas cu un vencedor. Heredero di su reino. Heredero de su reino. Yen di su spirito. Yen di su espíritu. Alegra, alegra den Dios. Alegra den Dios. Alegra den Dios. Mas cu un vencedor. Alegra den Dios. Alegra den Dios. Alegra den Dios. Mas cu un vencedor. Awor nos ta bay declara Vamos a hunto declarar juntos cu nos ta mas cu que vencedor, somos más que cu nos vencedores. ta mas cu un ganador, Que somos más que cu nos ganadores. ta mas cu un campeon. Y somos más que Vamos a campeones. Mas cu un vencedor, Más que un vencedor. mas cu un vencedor. Más que un Nos vencedor. ta mas cu un vencedor, Más que un vencedor. mas cu un vencedor, Más que un vencedor. mas cu un ganador, Más que un ganador. mas cu un ganador. Más que un Nos ganador. ta mas cu un ganador, Más que un ganador. mas cu un ganador, Más que un ganador. mas cu Escritura pa awe tardi lo ta bin saca for di bukinan di Salmo number 30. La escritura esta tarde viene del Salmo 30. Gradecimento pa revelacion for di Agradecimiento morto. a Dios. Lo mi glorifica bo, o Señor, pasobra bo a halsa mi, y no a laga mi enemigonan contenta nan mes pa mi motibo. O Señor mi Dios, mi a sclama na bo pa yudansa, y bo a cura mi. O Señor, bo a saca mi alma for di Seol. Bo a tene mi na bida pa mi no tin mester di baha den pos. Canta alabansa na Señor, boso su santonan, y duna agradecimento na su nomber santo, pasobra su rabia ta pa un momento so, pero su fabor ta pa bida largo. Yoramento por dura un anochi, ma un grito di alegria ta bin ora dia ta habri. Awor di mi prosperidad mi a bisa, Lo mi no wordo mobi nunca. O Señor, pa medio di bo fabor, bo a haci mi cero para firme. Bo a sconde bo cara, mi a keda tur desmayá. Na bo, o Señor, mi a sclama, i na Señor mi a haci súplica. Ta ki probecho tin den mi sangre si mi baha den pos? Stop lo alabá bo? E lo declará bo fieldad? Tende, o Señor, i tene misericordia di mi. O Señor, sea abo mi yudador. Bo a cambia mi lamento na bailiamento. Bo a los mi paña di saku i a faha mi ku alegria, pa mi alma kanta alabansa na bo i no keda keto. O Señor mi Dios, lo mi duna bo gradesimentu pa semper i semper. Aleluya! Danki, Señor! Aleluya. Gracias, Aleluya. Señor. Tú eres bueno. Y para siempre es tu misericordia, Señor. Aleluya. Grande eres tú, Señor. Danki, Señor. Nos ta alabá bo, Dios. Te alabamos, Dios. Nos ta glorifiká bo, Señor. Te glorificamos, Señor. Pasobra bo ta un bon Dios. Porque eres un buen Dios. Rumannan, mi no sa kiko abo por ta pasando den dje awe tardi. Mis hermanos, yo no sé por qué puedan estar atravesando esta tarde. Mamanan, mi no sa kua ta e petishon di orashon ku abo tin awe tardi. Madres, no sé cuál sea su petición, su oración esta tarde. Pero mi kier bisa bo no kansa. Pero quiero decirte, no te canses. Sigui ora. Sigue orando. Sigui près. Sigue Sigui presionando. Sigui pusha. Sigue empujando. Pasobra Señor ta bai kontestá Porque bo el Señor orashon. va a contestar tu oración. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Pasobra Señor no ta rechasá orashon. Porque el Señor no rechaza la oración. No tin nada mas poderoso ku un orashon di un mama na rudias klamando pa su famia, pa su yu. No hay nada más poderoso que una oración de una madre exclamando en rodillas por sus hijos. Manera nos sa, manera Pablo i Silas ora nan ora nan tabata será, ora nan tabata preso. Y así como Pablo y Silas estuvieron encarcelados, Na kadena. encadenados, Nan por a kis hopi kos. pudieron haber escogido muchas cosas. Nan por a kis pa sinta eiden i yora. Pudieron escoger sentarse y llorar. Nan por a kis pa hasi diferente kos. Pudieron haber escogido hacer diferentes cosas. Pero nan a kis pa den e Pero proseso. escogieron que en ese proceso Nan lo alabá i adorá iban a Señor. alabar y adorar al Señor. I nos tur sa kiko a Y pasa todos despues. sabemos lo que pasó E kadenanan después. a kibra. Esas cadenas se E soltaron. portanan a habri. Las puertas se I nan a abrieron. rekuperá, nan a haña nan libertat. Y recibieron su libertad. P'esei awe mi kier bisa bo. Por eso quiero decirte Keda hoy, près. sigue hacia Keda adelante, pusha sigue den orashon. empujando en tu oración, Kisas awe persevera. bo ta akinan pa bo matrimonio. Quizás estás aquí por tu matrimonio. Kisas bo ta akinan pa un yu ku ta Quizás pèrdí. estás aquí por un hijo que está perdido. Sigui pusha. Sigue perseverando. Sigui pusha. Sigue empujando. Pasobra. Porque Dios no rechaza oración. Oración es alimento. Nunca vi un justo sin respuesta o quedar en sufrimiento. Basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Cuando le levanta tus manos, es hora de qué? Aleluya. So, oh, alaba. Simplemente alaba. caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían, camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. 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 La gente necesita entender lo que Dios está hablando. Sí, César. Que cuando Él queda en silencio es porque está trabajando. Basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Cuando Él extiende sus manos, es hora de vencer. Oh, alaba, simplemente alaba. Estás llorando, alaba. En la prueba, alaba. Estás sufriendo, alaba. No importa, alaba. Tu alabanza le escuchará. Dios va enfrente abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían. Camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. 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 Dios va enfrente, abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían. Camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, iglesia, tu victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. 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 Laga mi scucha boso. alabá Bo, Señor. Nos ta alabá Bo, Te Señor. alabamos, Señor. Nos kier bisa Bo awe tardi, Queremos Señor, decirte ku nos esta ta tarde, stima Bo, Señor, que te Señor. amamos Ku henter nos con todo kurason, mi nuestro Dios. corazón, mi Dios. Nos ta stima Bo, Te mi Dios. amamos, Dios. I nos ta gradisido ku Bo tambe ta stima nos. Te agradecemos que tú también nos Ku un amas. amor Nos inkondishonal. amas con un amor incondicional. Bo amor nunka ta Tu faya. amor nunca falla. Nos ta stima Bo, Te Señor. amamos, Señor. Nos ta stima Bo, mi Te Dios. amamos, mi Dios. No hay mejor lugar que en los brazos de papá. Mami, segundo, tú eres Vamos mi a primer decirlo amor. juntos. Tú eres mi primer amor. Solo en tus brazos quiero estar. No hay mejor lugar que en los brazos de papá. Eh, tú eres mi primer amor. Solo en tus brazos quiero estar. No hay mejor lugar que en los brazos de papá. Papá, oh, tú eres mi primer amor. Solo en tus brazos quiero estar. No hay mejor lugar que en los brazos de papá. Amor. Tú eres mi primer amor. Solo en tus brazos quiero estar. No hay mejor lugar que en los brazos de papá. Mi corazón entonará esta canción, toda gloria al Padre, con todo en mí declararé que tuyo soy, Abba Padre, mi corazón entonará esta canción, toda gloria al Padre, con todo en mí declararé que tuyo soy, Abba Padre. Papi, se más mi corazón. Mi corazón entonará esta canción, toda gloria al Padre, No tin mihó lugar ku No hay bo, mejor Señor. lugar que No en tin ti, mihó Señor. lugar ku ta den No bo hay mejor brasanan, lugar Señor. que en Duna tus Señor un brazos. fuerte aplauso. Dale al Duna Señor un Señor un fuerte grito de aplauso. júbilo. Un grito de júbilo. Aleluya. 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 Nos te glorificamos, Señor. Te glorificamos, Señor. Gloria na bo santo Gloria a tu nòmber. santo Un nombre. fuerte aplauso, Un mi fuerte amado aplauso una vez Señor. más para el Señor. Ku meresé tur kos, Él lo aleluya. merece todo, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Rumannan, kuantu ta kontentu den Mis Señor hermanos, tardi? ¿cuántos están contentos? Aleluya. Nos tin tur motibu pa ta kontentu den Señor, rumannan. Tenemos todas las razones No que hay para estar obstante lo contentos cual en que el por ta Señor. pasando. A pesar de lo que estés Nos tin pasando, bida. tenemos Nos vida, tin rosea. tenemos aliento El a de manda vida. su úniko yu pa nos. Envió a su Hijo Pa unigénito tur por ku kere den dje no nosotros bai pèrdí, ma haña bida eterno. para que todo lo que hay que creer en Él no Nos se a pierda, heredá pero tenga vida eternidat, eterna. rumannan. Hemos heredado la eternidad. Aleluya. Nos Aleluya. Dios ta un bon Dios. Nuestro Dios es Nos un buen Dios ta un Dios. bon Dios. Es un buen Dios. No obstante lo que A nos está pesar de pasando, lo que estemos no pasando, obstante lo que nos wowonan A pesar de lo que nuestros Nos ojos Dios vean, ta un bon nuestro Dios, es un Dios. buen Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Mi ker a pidi rumannan. Quería Sí, pedirle, por lo por sende lus, sí. podemos Den prender sala. las luces en la sala. Manera boso sa, Y como ustedes saben, awe ta un dia super espesial. hoy es un día muy especial. Pasobra awe ta e dia di e maminan. Porque hoy es Kuantu el día de mami las tin den kas awe mamis. A ver tardi? cuántas mamis hay en casa. Aleluya. Mi ker a pidi boso pa Y bai quiero mami. que ustedes Bai vayan no a una mami, mami, a bo, una de esas y mami que bis'é está al lado feliz dia suyo. di mama. Ban, Dígale ban, feliz ban. día de las Bai lanta madres. riba, Vamos, kumind'é. vamos. Saludá e Salúdela. mami, ei. Saluda a esa Nos sa mami. kon duru e maminan ei ta traha. Sabemos lo duro que trabajan las mamis. Aleluya. Duna un kantika, ruman Joel. Segun ku nos saludá i felisitá e mamanan. Uh! Aleluya. Gloria a Dios. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Ruman, manera pastor ta bisa, awor bo testimonio bai mas oro. Como dice el pastor, el testimonio más ratico. Ahorita solo el saludo. Aleluya. Dios es bueno. Rumannan, manera tur aña, nos tin un programa espesial prepará. Y como todos los años hay una parte del programa también preparado. I nos no ke tarda ku esaki. Y no queremos tomar mucho tiempo para poderlo empezar. Di biaha nos ke yama Así que queremos llamar nos adelante. rumannan Elisa Queremos i llamar a Nancy. Elisa y Un Nancy. fuerte aplauso pa nan rumannan. Un fuerte aplauso para ellas. Aleluya. Nan ta bai kanta un Ellas kansion van a cantar una canción i e nòmber di e kansion ta Precioso Regalo. y el nombre de esta canción es Precioso Aleluya. Regalo. Sé que un día me vio. aplauso un bia mas pa Elisha y Nancy. Un fuerte aplauso para Elisa y Nancy. Precioso regalo bo ta, mami. Mami, tú eres un regalo precioso. Precioso regalo Tú cu eres Dios a un duna regalo nos. precioso que Dios nos ha dado. Aleluya. Siguientemente, Y siguientemente, nos tin nos ruman tenemos Sharon a nuestra hermana Sharon cu kier danza un cantica que tardi quiere danzar una canción esta llama tarde Mujer que se Virtuosa. titula Mujer Un Virtuosa. fuerte aplauso pa Sharon. Para Sharon. Aleluya. Y ahora sí. Dicen que son pocas y me consta. Son pocas las que son como tú. Guerrera, genuina y verdadera. Amante de lo bueno eres mamá. Siempre tan atenta de tu casa. Hermosa y temerosa de Dios. Por eso tu estima sobrepasa cualquier piedra preciosa y su valor. Te he visto pelear grandes batallas, postrada de rodillas al altar. Te he visto pelear por tu familia y amarnos de forma incondicional. Virtuosa mujer, ¿quién la hallará? De fuerza y honor se vestirá. Dicen que son pocas y me consta. Son pocas las que son como tú. Guerrera, genuina y verdadera. Amante de lo bueno eres mamá. Siempre tan atenta de tu casa. Hermosa y temerosa de Dios. Por eso tu estima sobrepasa cualquier piedra preciosa y su valor. Te he visto pelear grandes batallas, postrada de rodillas. Te he visto pelear por tu familia y amarnos de forma incondicional. Virtuosa mujer, ¿quién la hallará? De fuerza y honor se vestirá. Virtuosa mujer, ¿quién la hallará? De fuerza y honor se vestirá. Virtuosa mujer, ¿quién la hallará? Tesoro de Dios, eres mamá. Tesoro de Dios, eres mamá. Tesoro de Dios, eres mamá. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Danki, Gloria a Dios. Señor. Gracias, Señor. Siguientemente, Y siguientemente, Nos tin dos mucha hòmber hopi Tenemos spesial. dos jóvenes muy especiales, Samir i Kenrick. a Samir y a Kenrick, I nan kier dediká y ellos quieren dedicarle e proverbio aki na e mamanan. este proverbio a las Un mamis. fuerte aplauso pa Samir i Un fuerte Kenrick. aplauso para Samir y Kenrick. Eso, muchanan balente. Muchachos valientes. Bon nochi, rumannan. Bueno, Buenas noches. Bon nochi, pastora i pastor. Buenas noches, los pastores. I felis dia di mama. Feliz Día de las Madres. Awe mi ta bai lesa Proverbionan 31, 10 te 18. Hoy voy a leer Proverbios 31 del versículo 10 al 18. Un muhé virtuoso. Un muhé virtuoso, ken por hañ'é? Pasobra e bal muchu mas ku rubí. Kurason di e, su esposo ta konfia den dje. I su esposo lo no tin falta di ganashi. E ta hasi bon na su esposo i no malu. Tur e dianan di su bida e ta buska lana i lino, i ku gusto e ta traha ku su mannan. E ta manera barkonan di komersiante. E ta trese su kuminda for di leu. E ta lanta miéntras ta anochi ainda, i ta duna kaminda na su famia. Kuminda na su famia, sí. I tarea na su sirbientenan. E ta inspektá un tereno i ta kumpr'é. For di su ganashi e ta planta un kunuku di wendreif. E ta faha su heup ku fortalesa i ta fortalesé su brasanan. E ta ripará ku su negoshi ta bai bon. Anochi su lampi no ta pagá. Bon nochi, rumannan. Nochi. Bendishon. Bendiciones. Felis dia di mama pa Feliz kada Día un de las mama Madres, ku todas las mamis. Mi ke les, Ajá, dos predicadores tenemos mi hoy. ke lesa Proverbionan Voy a leer en Proverbios 31, versíkulo 19 pa 31. Voy a leer del 30 capítulo 31, del 19 al 31. E ta bisa, E ta tene e karete pa hila den su man, i su dedenan ta gara e spul. E ta habri su man pa e poder i pober, i e ta ekstendé su mannan na esun ku den nesesidat. E no tin miedu di sneu pa su famia, pasobra henter su famia ta bistié na un skarlata. E ta traha koi tapa pa pone riba su kama, su bistí di paña di lino fini i púrpura. Esposo ta konosí den e portanan di stat, ora ku e sinta entre e ansianonan di e pais. E ta traha paña di bisti di tela di lino i ta bende nan i ta entregá faha na e komersiantenan. Fortalesa i dignidat ta su bisti i ku alegria e ta spera e porvenir. I ku alegria e ta habri su boka ku sabiduria i siñansa kariñoso ta risibí su lenga, riba su lenga. E ta tene e kamindanan di su famia bon na bista i no ta kome pan di flohedat. Su yunan ta lanta i ta yam'é bendishoná, su esposo tambe, i e ta. gab'ele bisando, Tin hopi yu muhé ku a hasi bon, ma abo ta surpasá nan tur. Atraktivo ta e ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta tene ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Dun'é di fruta di su mannan, i lag'é su mes obranan gab'é den su e portanan di stat. Esei ta ta tur pa mi nochi. Aleluya! Bon trabou. Esei ta nos dos Muy predikadornan buen di trabajo. futuro. Nuestros dos predicadores del futuro. Awor, siguientemente, Y ahora para continuar, nos tin ruman Samir. tenemos una vez más al hermano Samir. Awor, mi ke konta algu di ruman Samir. Quiero contarles algo del hermano Samir. Ruman Samir El tin hermano Samir djabièrnènan simannan largu tiene viernes por semanas largas ya, ta bin i train un kantika. Perseveradamente viene a entrenar, Perseveradamente. a entrenar una canción Pasobra e kier toka un porque él kantika. quiere tocar esta canción. Dus awe tardi, awe Así nochi, que esta noche ya mi kier invitá quiero boso llamarle, a invitarles pa boso lanta que se para pongan de pie i nos ta bai apoy'é y vamos a enkurash'é ku e darle kantika ku e ta bai ánimo toka. con esta canción que él va a tocar. Amèn? Amén. I sinti liber pa dansa, Y rumannan. siéntanse libres para Amén. bailarla también. Tu palabra dice que aunque pase por el fuego no me quemaré. Y si paso por las aguas no me ahogaré. Aunque haya oscuridad con fe caminaré. Pues tú siempre vas conmigo. Tu palabra dice, no hay justo que tú hayas desamparado. Eres pan para el hambriento y el necesitado. En mi mesa nunca, nunca ha faltado. Tú provees y no has fallado. Yo no temeré. Tu promesa es fiel. Tu yugo es fácil, ligera es tu carga. Te entrego mi vida y mi Hopi bon, Samir. Muy bien, Samir, muy bien. Eso. Kuantu di boso a gosa di ¿Cuántos esaki? lo gozaron? Aleluya! Asina nos tin ku keda enkurashá nos muchanan, Y duna nan ánimo. De esa manera tenemos que Pasobra animar nuestros esaki niños. te generashon ku tin pa bin. Porque esta es la generación Amén. de relevo, la que P'esei viene. nan bida ta wòrdu hopi ataká, pasobra enemigo sa ku esaki ta e generashon di adoradornan di Dios. Aleluya! Por eso son muy atacados, porque el enemigo sabe que esta es la generación de Amén. adoradores. I di mes, rumannan. Y obviamente, hermanos, Nos no por keda sin yama nos pastora pa tampoco bin podemos dilanti. quedarnos sin llamar a nuestra pastora Ay, chucho, delante mamá. de ti. E Delante señora aquí. bunita di Good Samaritan Esta mujer Christian bonita Center. del Buen Samaritano. Un un fuerte aplauso pa nos mama Un spiritual fuerte di aplauso kas para aki. nuestra madre espiritual. Aleluya. Rumannan, mi ta bai konta boso algo. Les voy a contar una cosa. Mi mama, mi mama, mi mama di sanger. Mi mamá biológica, mi Es nunca mamá. give birth to this La que beautiful me child. dio a luz a esta bella hija que usted ve aquí. Laga mi bisa boso algo. di Déjenme señora decirles ei. una cosa. Mi ta stim'é ku henter Yo mi la kurason. amo a ella con todo mi corazón. I pasobra e sa esei. Y ella sabe eso, y porque lo E sa, sabe. òf e ta kere. Bueno, ya cree. Ku e por bisa mi tur kos. Que ella me puede decir de Manera ku todo. ta, no? Así, así Sin como nada. es. Gewoon. Z. Gust'é Sin òf no, asina bo ta hañ'é. Sin ningún freno, me Nos dice lo por ta que sea. gewoon Boom. papiando di un lus, mané, ma, e lus ta bunita. Ku De kiko repente kua. hablamos de una luz y me dice, mami, esa luz bonita, que no sé qué. Yo bai bai peso. Asina! Mi ta, ma, nos no ta ni even papiando di esei. Stop. Si no, mi ta bai, mi ta bin mas. No estábamos ni siquiera hablando de eso. Si no me voy, no vengo más, le dice. Literalmente, gewoon. Awor kiko ta pasa? ¿Qué Literal. pasa? Mi ta bai rabia kuné keda sin bin bèk? ¿Voy a enojarme con mi mamá y no voy a regresar donde ella? No, esa No, es mi claro que mamá, no. yo la quiero mucho. A mi mamá, mi ta stim'é. Ajá, i semper mi ta end up ta bin bèk. ¿Y qué pasa? Yo siempre voy a regresar donde Pakiko, ella. paso e ta mi mama. Porque ella es mi mamá. I mi ta stim'é. Y la amo. I mi sa e kurason tras di loke ku e ta bisa mi. Y yo entiendo cuál es el Right? corazón tras de todo Anto lo que me guess dice. what? Entonces, mira, M'a bin Good Samaritan Christian Center. resulta que llegué aquí a esta iglesia, el Buen Y guess Samaritano. what, hermana? Imagínense que mis I got hermanos, the same me mother. conseguí el mismo tipo de mamá. La misma. La misma La mamá. mi, ki mi tin ku hasi, rabia? Ay, No. ¿qué tengo que hacer? Enojarme con ella. Paso mi sa e kurason su No, tras. porque yo sé el corazón, del Amén. corazón que habla. Kuantu sa e mama nan ta bisa kon manera ku ta? Mira, la mamá te dice Ku bo las cosas rabia òf como no, ku bo son. gusta laga e ta Si bisa te enojas, si te Paso gusta lo que un sea, kos te la m'a siña dice. den e proseso aki. He aprendido una cosa en el proceso. Ora bo ta stima un hende, Que cuando tú amas a bo ta alguien, bis'é su berdat. tú le dices su verdad. Ku e ta hasi doló? ¿Que duele? Un tiki so. Ay, un poquito, ay. Pero paso e ta stima bo. Pero porque te ama. I e señora aki ta Y esta literalmente señora asina. E que mama está aki aquí al ta lado mío, literalmente esta mamá asina. es literalmente así. Pero e ta paso ku e ta stima Pero nos. es porque nos I ama. e sa e potensial ku Y él Dios sabe a pone den kada el un di potencial nos. que ha depositado Anto Dios en cada nos uno de mes tin ora, nosotros. tin miedu, pero e ta manera un juicer. Ajá. Sorry. Hermana, camina conmigo. Hágale, hágale. Sí, e ta manera un juicer. Es como un extractor. I nos ta manera un Kua ta e fruta di mas bunita? Ay, Esei no. mi ta. Anyway, Ok. esei ta loke. Ella, la mamá es un Esei extractor y yo no soy right? una fruta de esas más bonitas. Y Yo su soy esa fruta. No, pati. No. Estaba aquí, que ver. No Mi no sandía. te voy a repetir que la yo viste. no soy una sandía. Ella me dijo que yo soy una sandía. No. Ya, ya sabe qué. Esei sí bo a skucha asina. Inkreibel. So, su tarea ta primi nos p'e juice bin afó. Amèn. Su tarea es Amén. exprimirnos para poder producir Pastora, buen awe jugo. dilanti di kongregashon aki. No Pastora, delante de toda esta congregación. Nos ke bisa bo, Le pastora, queremos ku nos decir, ta pastora, stima bo. que te queremos, te amamos. Nos ta gradisí, pastora, Y pa le agradecemos tur a la e momentonan pastora por todos esos ku momentos Pastora a get up, que se levantó, dressed up, se vistió and show up. y presentó. Ainda aun kuando e tabata Aún duru, cuando era duro para ella, den su bida personal, en su vida personal, den su famia, en su familia e mismo. nunka a keda sin show Ella up. nunca dejó de I mi presentarse. ke bisa, sorry, mi ke bisa pastora ku Y esei quiero a hasi decirle a un la impakto hopi pastora grandi que den mi eso, bida. su acción hizo un impacto en mi vida. Sabiendo ku tur lokual ku pastora tabata pasando aden, Siendo que yo sabía lo que todo es, lo que estaba pasando even e ella, aksidente último, Incluso ese último accidente Ku que su tuvo de dede tráfico, kibrá, con su dedo quebrado, el a show up. y ella venía. I pasando den tur lokual ku Y ta pasando en pasando, todo lo que aparte estaba pasando. aún riba dje skuchando otro hende su problemanan. Y aún así ella sigue escuchando E los mes problemas de los ku dje. demás y ella cargando los Ami ta propios. bisa bo, ami Yo te dal digo, mi dede. Mira, a mí me da, Mi ta me bin ku mi golpeo mi kabei dedo. sin peña, pasobra Yo su vengo doló. sin peinarme porque me duele el dedo. Esa señora no. Ella no. Esa señora ta pea ku de, ku dos, si tin ku pea ku dos dede, she will do it. Si ella tiene que Like, come peinarse on. con dos I'm dedos, like, ella se peina con dos Who dedos. is this woman? ¿Quién es esta mujer? Pero esei ta nos pastora. Bueno, esa es nuestra pastora. I hopi biaha nos no ta appreciate e kosnan chikitu ei, pasobra ruman e ta kosta. Y a veces no apreciamos cosas pequeñas así porque, hermanos, esto cuesta. I mi sa ku den nan bida el a kosta tur kos. Y yo sé que en sus vidas esto ha costado I nan ta todo. pará akinan. Y ellos están aquí parados. Sirbiendo Dios. Sirviéndole a Dios. I sirbiendo su Y pueblo. sirviendo a su pueblo. P'esei, mami, Por eso, you mami, deserve it all. tú mereces You esto. are an awesome Tú mother. eres una mamá I nos quiere asombrosa. desear un Y queremos feliz desearte un día de feliz, mama. feliz Día de las Madres. Danki. I love you too. You Gracias, know yo that. también te amo. You know Dígalo that. duro, que lo diga en el micrófono. Que Esta demais. niña necesita afirmación, que le diga que la ama. E yu aki no ta bo so ta mester. Lo que necesita Pero es mi una ta stim'é. Pero mi ta stim'é, mi ta Pero la stim'é. amamos, sí. Me aman toditos. Mi ta gradisí Juribeth, mi sa el a papia den nòmber di iglesia. Yo le agradezco a Yuribet, yo sé que ella está hablando en nombre de la iglesia. Um, awe m'a haña hopi regalo. Hoy he recibido muchos regalos. Mainta m'a haña dos, tres, awor aki dos O en la atrobe. mañana tenía dos, tres regalos, ahorita otra vez tengo E ta regalos. dushi pa bo haña regalo. Es, Tur hende es gusta rico regalo. conseguir regalos, a todos nos Tin un hende gusta. ku tengo no ta gusta regalo, Hay bisa alguien mi aquí ta que no ora le pa bo. gusta, porque oro, voy a orar por ti. Nos tur ta gusta regalo. Es que a todos nos gusta. Pero mi ke bisa boso. Pero sí quiero decirles Ku pa ami i pa mi kasá, pasobra que mi para sa mi por mí bisa esei. y para mi esposo, y sé que él dice lo mismo, E regalo di mas grandi ku nos por haya. El regalo más grande que podemos conseguir Ta boso. es ustedes. Ora ku boso presensia ta akinan. Cuando ustedes están presentes. Ora nos mira boso krese. Cuando vemos cómo crecen. Ora nos wak ku apesar di ku manera Juribeth a bisa nos a hala orea un rato pero boso a bin bèk. Cuando vemos que, como decía Yuribet, quizá le tenemos que arrancar la oreja un poquito, pero Paso boso regresan. a komprondé ku ta Porque han sali di un entendido kurason que eso salió de un pa lo corazón mihó. que quiere lo mejor. I manera Juribeth a bisa, di bèrdat, mi ta un extractor. Ora mi wak un poder den bo, mi ke, mi ke saka e lastu juice ku tin. Y, y como decía Yuribet, es verdad, yo soy como un extractor y cuando yo veo así, yo quiero como producir hasta la última gota de jugo de tu vida. Paso un mama ku un tata, Porque una madre y un padre nan ke wak nan yunan ta hasta mihó ku nan mes. quieren ver en sus hijos mejor de lo que ellos mismos son. Kua mama ku tata, ora Kual nan yu madre? bai afó kisas studia bira mihó ku bo, bo ta bira yalurs di dje. ¿Cuál madre o padre tiene a su hijo que va a estudiar afuera, por ejemplo, y se vuelve algo mejor que él mismo, entonces va a ponerse celoso y va a Al enojarse? kontrario, bo ta No. kuminsá pronk ku bo yu Al tur kaminda. contrario, uno comienza a enorgullecerse y ahí alardear de su hijo por toda parte. Esei ta ora bo ta stima di bèrdat. Porque eso es cuando uno ama de verdad. I nos ta di bèrdat stima boso. Y de verdad les amamos. Boso sa ku anos no ta bisa un kos ku no ta. Y ustedes saben que no vamos a decir una cosa que no es. Tin hende ku bo ta stima mas ku otro, esei tambe ta bèrdat. Ah, sí, hay personas que uno ama más que a otras. Eso también es verdad. Pero e ta tambe Pero ku también Dios a yama nos pa e trabou aki. es que Dios nos ha llamado para este trabajo. I nos a tuma e trabou aki na serio. Y hemos tomado este trabajo como algo serio. I pa nos e ta e regalo di mas grandi. Y pues para nosotros este es el regalo más grande. Manera ku ora bo ta wak bo yunan krese i bai. Que uno ve que sus hijos crecen, maduran y van, salen. Manera mi ta wak Reinbert sintá einan. Como veo a Reinbert. Ora mi wak e no mi ta Cuando yo lo gana veo, buta mira, a mí un me dan ganas smile de llorar cuando yo le veo su sonrisa. Di hasi propaganda pa Colgate. Que es como para hacer la propaganda para Colgate. Di orguyoso ku mi ta di dje. Yo estoy tan orgullosa de él. Ora mi tabata wak e madrugánan ku nos tabata keda aki den, ku e ta bin, e ta ora, e ta keda. Wow, e, e, eseinan ta e bendishonnan, eseinan ta e regalonan grandi. Cuando yo lo veía en las madrugadas que estábamos aquí orando, que él veía, venía, oraba. Wow, esos son los regalos grandes que uno como madre quiere Kada recibir. luna, awor aki e ta selebrando di ocho Hoy luna. cele-, ahora celebra 8 meses Liber, libre, liber. libre. Despues di a kai te abou, Después de haber lanta, estado pará hasta riba el su pianan. suelo, hoy está en pie. Ami ta bisa mi, mi, mi Yo ta, les digo. mi ta sinti mi manera mama powis ku ta kana Yo me front. siento como un pavo real. Ku un yu ku ta zorg Con pa e un bai dilanti hijo den que Cristo. está yendo hacia adelante. I asina hopi Y di así bosonan. muchos de Mi, ustedes. mi ta gewoon stima boso. De verdad les amo. I esei no ta bin di mi. Y eso no es de mí. Paso tin biaha bo ta bisa, kon bo por stima un hende ku no ta nada di bo asina ei? Porque uno se puede decir, ¿cómo uno puede amar a una persona que realmente no es ningún tipo de parentela contigo? Esei ta bini di Dios, e Pero amor eso di procede Cristo. de Dios, es el amor de Dios. Manera ora, ora mi ta wak Juan, ah, Como ku por ejemplo Sandra i cuando nan. vemos a Juan, a Sandra. Mi ta asina orguyoso di Estoy wak e tan kresementu. orgullosa de ver su E crecimiento. kanamentu den Cristo. El andar en Cristo. E kosnan aki ta asina bunita, Esas César ku cosas Sally. son tan lindas, César, Sally, o sea. A, asina e Julio, asina mi por keda Julio, y menshoná. bueno, yo pudiera seguir mencionando. I sin papia di e rei kaminda tur e kriatura chikito nei ta sintá. Pasobra Y esei ta sin kaba hablar ku de mi. esa fila donde están todos esos chiquitines, porque wow. Pasobra esei nan, wow. Porque ellos, wow. Nos ta stima nan. Les amamos. I ora ku nos ta wak e lugánan, anto e lugá ta bashí, anto boso no a bini. Y cuando uno ve el lugar y está vacío, si Keremi, no han nos sa visto, ora kada un venido, di boso perdón. no bin. Créanme, nosotros sabemos cuando cada uno de ustedes no viene. Esei ta hasi nos Y, doló. y eso nos duele. Esei ta hasi nos doló. Eso nos duele. Pasobra ku nos kier wak boso krese. Porque queremos verles crecer. Esei ta nos felisidat. Y esa es nuestra felicidad. Esei ta nos meta. Y es nuestra meta. Esei ta pakiko nos ta aki. Y es la razón por la que estamos I pa acá. esei, mi ke duna boso danki pa e regalonan, Y pero claro, les mas doy aún, gracias por el regalo, pero mucho más mi ke duna boso pa ta, eh, por el eh, hecho danki pa ta parti di e de que famia di sean GSCC. parte de la familia de GSCC. Danki pa tur lokual boso ta hasi den Gracias. Señor, pa Señor. Por todo lo que haces en el Señor y por el Señor. Y con nos. Y con nosotros. I mi ke laga boso ku un Y versíkulo. les dejo con un versículo. Manera m'a bisa mainta, mi no ta bai que prediká dus. Que lo compartí en la mañana, no voy a predicar. Mi ke kompartí e versíkulo aki Pero ku quiero boso. compartirles este versículo. Esnan ku a bai, um, kaba e, e, e seminario ku tabata tin di hende muher a skuch'é, m'a prediká riba esei, e tópiko ei. Las personas que fueron al seminario de mujeres que hubo, yo prediqué sobre este versículo, este tema. E tabata un kombersashon di mi personalmente ku Señor. Y esa fue una conversación mía, I einan personal m'a con el Señor, y ahí el Señor me entregó esto. Pasobra ku por ta boso ta bisa no, pero ami sa ku hopi di nos. Quizá ustedes digan, no, yo sé que muchos de nosotros Ta yega un momento di sekura. llegamos a un punto de secura. E no ta ku bo ta kai fe e kaminda. No estoy hablando de que uno se cae del camino. E no ta ku bo no ta bin iglesia. O no estoy diciendo que uno no se congrega. I ni ku bo no ta buska Dios. Y ni tampoco que uno no esté buscando de Dios. Pero simplemente bo ta sinti bo friu, seko, Pero bo es ta que sinti bo ku llega un falta punto algo. que quizá te sientes seco, frío, que te falta algo. I un par di luna atras m'a yega na e momento ei. Y hace algunos meses atrás yo misma estuve en ese momento. Pasobra ku mi ta kustumbrá di ki ora mi pidi Señor un ko, papia un ko ku Señor, ba, ba, di bia ko ta bin. Porque yo estaba así acostumbrada de que siempre que hablaba con el Señor, le pedía algo, las cosas sucedían bastante rápido. Ora mi ta para, Señor ta mustra mi video di yen hende, yen ko, vap, vap. Cuando yo me quedaba quieta, Dios me mostraba como videos de personas, cosas me revelaba rápido. I e kosnan a kuminsá manera mengua. Y yo me di cuenta que todo eso como que menguaba. Anto mi a bai papia ku Señor. Entonces fui a conversar con el Señor. Pasobra ku m'a sinti mi ku mi ta sekando. Y yo, porque yo me sentía que me estaba secando. Anto e ora el a bisa mi Y esaki. entonces él me dijo esto. E di ku mi e ta pasobra bo no ta deleitando bo mes mas den mi. Y él me dijo, esto está sucediendo porque ya tú no te estás deleitando en mí. Bo no ta hasiendo malu. No es que estés haciendo algo malo. Bo no ta pekando. No es que estés pecando. Bo no ta kanando fei Señor. No estás caminando lejos del Señor. Bo ta hasiendo tur bo trabounan ku bo tin ku hasi. Sí, estás haciendo todo el trabajo que Bo ta tienes bin que hacer. iglesia. Estás viniendo a la iglesia. Pero mi yu. Pero mi hija. El a bira un kustumber. Esto se te ha convertido en una costumbre. El a bira un rutina. Se te ha convertido en una rutina. El a bira un kos di tur dia. Se te convirtió en algo del diario. El a bira un kos ku bo ta hasi pasobra bo sa ku ta bon. Es algo que estás haciendo porque sabes que es algo bueno para E ta, hacer. Bo ta hasié pasobra bo ke bai shelu. Y lo haces porque tú sabes que quieres ir al Pasobra cielo. ta p'esei bo ta trahando. Porque para eso estás trabajando también. Pero pa ami por duna bo e deseonan di bo kurason i tur Pero loke bo ta pidi mi, para yo poderte dar los deseos de tu corazón, eso que tú me pides, nos mester mas. necesitamos entonces Bo más. mester ta delai, Tienes que deleitando den e estarte kosnan ku bo ta hasi. deleitando en lo que tú estás I ke haciendo. men deleitá? ¿Y qué significaría deleitarse? Gosa. Gozar. Hasié sin forsa. Hacer las cosas sin sentirte Hasié forzado. sin ta kansá i frustrá. Hacerlo sin sentirte cansado y frustrado. Nos ta hende. Somos Nos humanos. ta pastornan, pero nos ta hende. Somos meskos ku pastores, boso. pero somos personas Nos tambe ta humanas. hasi fout. Podemos hacer errores, cometer errores. Pastornan no ta sin eror. Los pastores no están exceptos de errores. I ora ku mi a yega na e momento ei, Y cuando yo personalmente llegué a este punto, mi no tabata kana fout. no era que yo estaba pecando, Pero tin bia mi tabata asta frustrá pero a veces sentía, me sentía frustrada den e trabou. en el mismo trabajo. Paso mi no tabata deleitando, mi tabata hasié Porque den mi forsa, paso No mi me sa ku estaba tabata bon. deleitando porque lo hacía en mi propia fuerza, porque yo sabía que era algo bueno para hacer. P'esei awe me awe nochi. Por eso es que esta noche, Meskos ku mi a bisa nan mainta, y como les dije en la mañana, mi kier a kompartí e palabra aki. yo quería compartir esta palabra. Deleitá bo mes den Señor. Deleítate en el Señor. Bai bèk na esei. Regresa ahí. No hasié paso bo mester. No lo hagas solo porque hay que hacerlo. No bin djadumingu pasobra, ai, ta djadumingu, mi tin bai iglesia. No vengas un domingo porque, ay, es domingo, tengo que ir a la iglesia. Ora bo ta bistiendo bo paña, prepará bo mes, baila Cuando ku te estás goso, dansa den kada vistiendo, temporada, prepará bo preparándote, mes, pasobra bo ta bin e kas di Dios. Alégrate, prepárate internamente porque estás viniendo a la casa a celebrar. No, ah, mi bisti mi paña, No mi bai como pa que, kas, yega la, "Ay, ah, ya. tengo que vestirme, voy tarde, y ya, así. Esei no ta deleitá bo mes Porque den ya no Señor. te estás deleitando. I Dios kier esei di nos. Y Dios quiere eso de E no nosotros. ke nada forsá. Él no quiere nada obligado. E ke pa bo deleitá. Él quiere que te deleites, Gosa. que te goces. Ora ku bo ta bini serka Cuando dje, vienes delante de i Él ora bo ta hasi kiko ta p'e. y cuando hagas lo que sea que haces para Él. Ta mi so a pasa den sekura A, a òf mí tin me otro pasa hende eso ku por solamente o a identifiká nan ustedes mes ku mi. se pueden identificar Ami ta e conmigo. alien den e kas aki O òf yo tin soy hende la nan ku por alien dediká aquí na, na de bo, la casa. ah? Tin hende ku por bisa no, ami tambe a pasa O den hay esaki. quienes pueden decir hoy, no, a mí también me ha pasado algo así. Amèn. Wel, mi por Sí. bisa bo ku Dios a duna mi Bueno. e deleite bèk den dje. Quiero decirles sí que Dios me dio de nuevo ese deleite. I mi ta bisa bo, el a duna Y mi quiero nèt na decirte, ora. me dio eso justo a tiempo. Paso mi ta pasando den tormentanan pisá den mi Justo a bida. tiempo pude tener este deleite porque estoy justo pasando tormentas en mi vida. I kisas si e no a mustra mi esei bèk. Y quizás si él no me hubiese revelado y mostrado eso antes, Kisas asta lo m'a tira la toaya. quizá pasando ahora estas tormentas yo hubiera tirado la toalla. Pero gloria a Dios. Pero gloria a Dios. Danki na Dios. Y gracias a Dios. Ku mi por deleitá Que mi mes den hoy en Dios. día me puedo deleitar en él. A pesar di kiko Y a ku por ta pesar de lo pasando. que sea que esté pasando ahorita. I awe mi ke invitá bo lanta para Y ku quiero mi. entonces invitarte ahorita a que te Pa nos pongas de hasi pie orashon para chikitu que kinan. oremos una pequeña oración I pa nos pidi Dios pa y nos por para que le deleitá den pidamos dje. a Dios que en verdad nos podamos deleitar en Él. Amèn? Amén. Danki, Señor. Gracias, Señor. Ripití ku mi den bos Repite altu. conmigo en voz Bisa audible. Tata Dios. Di Padre Dios. Danki, Señor. Gracias, Señor. Pa laga mi mira. Por dejarme ver. Ku mi no mester kana den e sekura. Que no tengo que andar en la secura. Ku mi no tin ku hasi kosnan pasobra nan ta bon. Que no tengo que hacer las cosas solamente porque están bien. Òf pasobra mi ta sinti mi obligá. O porque me siento obligada. Òf pasobra mi ke bai shelu. O porque quiero ir al cielo. Sino pa mi por Pero deleitá mi mes Tengo que den bo. hacerlas deleitándome en ti. Señor, yuda mi. Señor, ayúdame. Yena mi. Lléname. Ku bo deleite. Con tu deleite. Un bia mas. Una vez más. Hasi mi un kriatura nobo un bia Hazme mas. una criatura nueva una vez más. Ku mi por deleitá den bo manera Que den me prinsipio. pueda deleitar en ti como en el principio. I mi ta gradisí bo, Señor. Y te agradezco, Señor, Ku lo bo tene mi man. que sostendrás mi mano. Siña mi stima bo di nobo. Me enseñarás a amarte de nuevo. Siña mi deleitá den Me bo di nobo. enseñarás a deleitarme en ti de nuevo. Pa asina mi por wak e deseonan di mi kurason bira Y para realidat así konforme yo bo ver boluntat. Los deseos de mi corazón que se vuelvan una realidad conforme a tu voluntad. Pordoná mi, Señor. Perdóname, Señor. Kaminda m'a faya. En donde yo haya fallado. Kaminda m'a seka. En donde me haya secado. Kaminda m'a fada. En donde me he cansado. Kaminda m'a frustra. En donde me he frustrado. Yuda mi, mi Dios. Ayúdame, mi Dios. Pa mi deleitá Para den bo. que yo me pueda deleitar en ti. I lo mi risibí di bo. Y yo sé que recibiré de ti E amor ese amor i e deseo di mi y kurason. ese deseo también de mi corazón. Pa agradá bo, Para Señor. agradarte. Den nòmber En di el nombre de Jesús. Jesús. Danki, Tata. Gracias, Padre. Amèn. Amén. I amèn. Y amén. Señor, mi ta pidi bo refreská Señor, nan, te pido que les lanta nan, refresques, que les levantes, yuda nan, que les ayudes. Den kiko ku nan En por ta sea pasando, lo que sea que puedan estar laga nan pasando, disfrutá que di bo, puedan disfrutar de ti den e tormenta ku nan en ta medio de pasando. cualquier tormenta que puedan puedan Den e pasar nòmber di Hesus. en el nombre de Jesús. Amèn. Amén I amèn. y amén. Dios bendishoná Dios boso. les bendiga. Danki pa regalonan tambe. Gracias por los regalos. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Dios ta bon, amèn. Dios es bueno, amén. Bon nochi un bia mas. Buenas noches una vez más. Felis dia di mama, Y feliz ma tur e día de mama las nan den madres, kas. Todas las madres que están en casa. Dios ta bon. Dios es bueno. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Esnan ku ta online tambe. Aquellos que nos ven en línea. Felis, felis dia di mama. de las madres. Um, nos ta bai hasi algun anunsio rápidamente. Vamos a pasar algunos anuncios rápidamente. Pero promé ku esei, Pero antes de eso, quiero yama bon biní na César su cuñá. quiero darle la bienvenida Y a la también cuñada de Sally, César, su ruman muhé, que es ruman muhé hermana gemela, más bien. de Sally, en principio Bon realmente. biní, nan bin, cuñada nan de for di César. Boston. Y su esposo han venido desde Boston. Y nan bin biba Aruba. No, no, Ah, di vinieron a visita. vivir a Aruba, ¿no? ¿No? Gloria a ¿Vacaciones? Dios. Ok. Tambe nos ruman Luis, kasá di Y nos el ruman hermano Shermila, ta Luis, akinan na esposo Aruba. de la hermana Shermila en Bon Aruba. biní. Dios le bendiga. Bienvenido. I di mes tur e otronan ku ta Y akinan claramente a presente. todos los demás que están presentes. Nos tin tambe akinan mi kasá su mihó amiga for di Y London. tenemos a la mejor amiga de mi esposa desde Jean-Marie. London, Jean-Marie, I awe tambe ta selebrando su que por cumpleaños. cierto hoy es su cumpleaños. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Um, el a pidi mi pa konta su soño ku el a haña. Un dia akinan, mi lo bai duna I oportunidat ei. En un momento ella, ella me pidió que si podía compartir el sueño que ella tuvo y en un momento lo va a hacer. Pero mi ke hasié nèt promé ku e mensahe. Pero quiero que esto suceda justo antes de la palabra Despues tambe di e anunsionan i y ofrenda. que ya yo termine la parte de anuncios y ofrenda. Nos ke kòrda boso ku djarason awor nos revival ta kuminsá. Quiero recordarles, este miércoles el tiempo de avivamiento comienza, Dia 17 i e ta kaba que dia es el 20. 17 y terminaría el 20. Um, nos ta pidi tur hende pa prepará pa esaki. Le pedimos a todos, prepárense para esto. Boso sa kaba kon e número uno a bai. Ya saben cómo sucedió la I nos ta primer, sperando un eh, kos mas el grandi primer den número avivamiento. dos. Esperamos cosas mayores en el segundo Gloria al Señor. avivamiento. Tambe e weekend di Pentecostés. También el fin de semana de Pentecostés. Nos ta preparando e, e, e arte gráfiko. Y estamos aquí preparando ya el arte Pero in the gráfico. meantime, e ta bai ta dia Mientras 28 tanto, djadumingu. Para que sepan, el 28 domingo, Mainta i anochi. en la mañana y en la noche, Ta bai tin un movementu poderoso va a aki haber den. un movimiento poderoso en la casa. I um, e rumannan Silvestre ta bai ta aki Los, na pastor- Aruba los trobe. hermanos y también son pastores silvestres. van a estar Djaluna en dia Aruba. 29, Y el lunes, que viene siendo 29, nos ta bai tin un konferensia di va a haber matrimonio. una conferencia de matrimonios. Akinan e parehanan Silvestre. Y aquí las dos parejas silvestres Ok, nan ta bai ta ministrando na e parehanan na van iglesia. a ministrarle a las parejas en la iglesia. Ok, dus ta bai tin uh, ministrashon di kada un pareha. Pues cada pareja individualmente va a estar Nos ministrando ta bai hasi tambe algun weganan, algun dinámikanan pa parehanan. y también va- van a haber juegos, dinámicas para parejas. I ta bai tin un panel di kontestashonnan tambe riba preguntanan ku por tin. Y también tendremos un panel de preguntas y respuestas. No pèrdè weekend No poderoso se aki. pierdan ese fin de semana Amen. poderosa. Mi ke pa boso sa i atrobe mi ke duna danki na e muchanan nan presentashon asina tremendo awe nochi Y i awe quiero dar meinta las tambe. gracias a los niños, la presentación tremenda esta noche, en la mañana también Mi que ta spera hubo. ku boso tur por apresiá e lantamentu di e muchanan den e kamindanan di Señor. Y yo espero que todos aprecien el hecho de que estemos levantando todos estos niños en los caminos del Señor. I tambe di parti di hubentut ayera. Y también parte de la juventud ayer, Esnan ku a yega anto na e aquellos sirbishi que di hubentut. vinieron a la juventud ayer, Kada un mester a traha cada algu uno pa tuvo nan que crear un mama arte pa e dia djawe. para sus mamás para el Antes día de ei a hoy. pasa Y ayera eso sucedió ayer atardi. en la tarde. Dus gloria na Dios p'esei. Gloria a Dios por eso. Mas awero nos ta bai tin un trita atrobe. Y en un rato, Sí. hay un, no sé si hay De un mama, ¿no? compartir para las mamás. Sí. Nos ta bai tin bolo, Una algu di tortica, bebe, algo de tomar, un regalito tambe. un detallito también. I na e parti patras nos Y allá tin atrás hay una decoración muy un bonita. sofá ku blas. Una decoración muy I tambe linda. un stul einan ku blas. Pa mamanan Para que saka las mamis portrèt ku nan puedan famia, nan yunan i quizá etc. sacarse su fotico allí Of con su por ta bo ke saka familia. portrèt bo so. O solita, así vamos. Tambe por. Ok? Bueno, nos ta kla pa presentá nos ofrenda Estamos na listos para Señor. presentar nuestra ofrenda al Señor. I um, tanten ku e ushers ta Mientras prepará, los nos ujieres ta bai se hasi orashon. preparan, vamos a orar. Tata, nos ke gradisí bo. Padre, te damos las gracias. Danki pa bo fieldat den Gracias tur, por pero tur tu kos. fidelidad en todas las cosas. Aki tambe, Y en esto den también. e área di En el área de finanzas. las finanzas. Señor, bo ta fiel Señor, eres fiel. i den tur kos Y en todo bo a sabi di provee. nos has provisto. For di bo palabra, De tu bo palabra ta siña nos kon pa duna nos enseñas cómo Ki ora pa debemos duna. dar, cuándo i debemos hasta dar kiko pa duna. y qué debemos dar. I awe nos ta obedesé Y bo hoy palabra. obedecemos tu palabra. I ku goso nos ta Y hasi con esaki. gozo lo hacemos. Den e nòmber di En el Cristo nombre de Hesus. Jesús. Bendishoná kada dador Bendice a alegre cada dador alegre. i no laga niun hogar tin Y falta que di ningún nada. hogar tenga falta de nada. Den e nòmber di En el Cristo nombre de Hesus. Jesús. Danki un bia mas, Gracias Señor. una vez más, Amén Señor. y amén. Amén y Os por bin amén. dilanti y Pueden presentá pasar boso ofrenda na adelante Señor. para presentar su ofrenda al Señor. Danki na Señor. Pa nos probecha e tempu bon, mi ta, no, no, no. Mi ta bai pidi Jean-Marie pa e share en corto su soño. Anto mi kier a pidi pastora pa Quiero traduci pedirle que e, comparta en e corto su ingles de sueño. Londres. Y este inglés de Londres, por favor, la pastora lo puede Gloria na traducir. Dios. Thank, thank you so much, Frank. I know, I know we're on a very tight schedule, but I only just got it. I've had the dream for Hold on. years. Danki Frank, mi sa ku nos ta riba un, un skema hopi pretá, pero m'a haya e soño i mi kier a kompartié. I had this dream. I, I do speak a bit of Papiamento, but not that good. Mi ta papia un tiki papiamento, pero no dje bon. In 2007, I had a dream. It's in three parts. Den 2007 mi tabatin e soño, tabata den tres parti. This is for someone here, and that's why I'm saying it. I, I E ta got pa un hende akinan, i ta p'esei mi ta bis'é. very strong. Mi ta Um, sinti esei hopi fuerte. it was, I was speaking to my aunt. Mi tabata papiando ku mi tanta. And I was telling her, when you see the Jews converging home. Ora bo wak e hudiunan ku ta bin bèk, nan ta biniendo bèk kas. I was doing my hands like Anto mi that. tabata hasi mi mannan asina aki. You know, we don't have long to go. Bo sa ku nos no tin hopi tempu mas pa bai. And right after that, the dream went into the book of Daniel. Anto despues di biaha e soño a bai den buki di Daniel. And as you know, the book of Daniel is a prophetic book. I manera boso sa, e buki di Daniel ta un buki profétiko. And right after that, Anto nèt despues di I'm esei, sorry, it wasn't a vision, it wasn't a dream, it was a vision. e no I was tabata un soño, e tabata un vishon, sorry. I was in my bedroom Mi and there tabata was den a mi kamber. bright light. And as you know, you can't see God and live. E tabata un un lus asina fuerte, bo sa e lus ku nan ta bisa bo lo no por wak Dios i i biba. And I was doing this. Anto mi tabata hasi esaki pa pa wanta e lus. And it was a very strong voice. Anto e tabata un vos hopi fuerte. Go and tell my people we Bai. don't have long to go. Bai i bisa mi pueblo nos no tin largo mas pa bai. That's it. That's it. Esei Thank te. you. Esei te. Esei ke men ku su benida ta pronto. That eh, means that his coming is soon, is Ok. nearby. Eso Esei ke significa que men su ku nos venida es mester ta, pronta. nos mester biba prepará. Tenemos que vivir preparados. Nos no sa e ora ni e dia. No sabemos la hora ni E el día. úniko kos ku nos tin Y ta lo único biba que tenemos prepará. es vivir preparados. Si e bini awor aki nana. Si Él viene en este momento, Bo ta kla pa bai? estamos listos para irnos. Amen. Tur dia bo tin ku kontestá bo mes e Todos los pregunta. días tenemos que estarnos contestando esto. I si bo no ta prepará, Y si no estamos preparados, hasi loke bo tin ku hay hasi que hacer lo que hay que hacer pa bo ta prepará. para estar preparados. E por bin meimei di bo soño, Puede venir en medio de tu e sueño. por bin meimei di e momento inesperá. Puede eh, venir en el momento más inesperado. Dios so sa ki ora e momento Solo ta. Dios sabe qué Ni es Jesús ese mes no sa ki momento. ora e tin ku bin. Ni Jesús sabe. E Tata so Es sa el esei. Padre el que lo sabe. Entonces, e úniko kos ku nos tin ta Así que lo biba único que prepará. tenemos es vivir preparados. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Rumannan, mi ta bai hasi mi best. Mis hermanos, voy a hacer lo mejor que puedo. Mi no ta bai kaba ochor, mi ta bisa boso dja awor Yo kaba. les digo, sí, no voy a terminar a las ocho. Paso mi mester keda responsabel ku e Porque palabra. también tengo que tener responsabilidad con la Nos por hasi hopi palabra. kos den iglesia, Podemos hacer muchas cosas en la pero e iglesia. momento principal ta ora e Pero el palabra ta momento wòrdu principal es distribuí na e cuando pueblo di Dios. La palabra se distribuye al I mi no pueblo. por hasi esaki den un forma iresponsabel. Y no puedo hacer esto de una manera A mi irresponsable. meinta m'a hasi un hazaña kaba. Ya esta mañana hice una hazaña. I mi no a sinti mi bon Y de despues di verdad esei. que no me I sentí mi tata bien puntra después. varios hende si e, e, e palabra yega bon. Y yo le, yo le pregunté a Ok, varios a ver so, si la palabra había llegado Awenochi mi bien. tin hopi menos tempu. Pero es que esta noche, ya- ahorita hay mucho menos I mi no ke tiempo. rush dor di dje. Y no quiero apresurar la I bo bai palabra. kas e mesun manera ku bo Y yega. que tú llegues a la casa y del mismo modo que Amén. Dus viniste. permití mi un tiki tempu Entonces, permítame un poquito más pa mi depositá e simia di e palabra para bon que yo depositá den pueda bo kurason. depositar la semilla de la palabra bien depositada en sus Foral pa e corazones. mamanan awenochi. En especial para las E madres. mensahe ta fe pa bo yunan. Y el mensaje es fe por tus hijos. Kuantu sa ku nos mester tin fe pa nos ¿Cuántos yunan? saben que tenemos que tener fe por Amen. nuestros hijos? E no ta un responsabel fa responsabilidat fásil. No es una responsabilidad fácil Pa bo wak bo yunan lanta den kaminda di Señor. que tú puedas ver tus hijos levantarse en el camino del Señor. Konfia den Señor pa Confiar nan en el kana den Señor kamindanan di Señor. Para que ellos sigan andando en el camino del Señor. Foral ku Dios a mustra bo Y más cuando Dios te muestra algu ku e tin pa nan. algo que Él tiene preparado para ellos. Yaro bo mira nan kana robes di e lugar ei e ta bira fastioso. Y, y a veces cuando uno ve que ellos se desvían de eso que ya Dios te mostró, E es meta di e difícil. palabra aki ta pa bo animá. Pero la meta de esta palabra es para Ku e animarte. palabra ku Dios a duna bo pa e yu ei, Que esa palabra que E Dios te yunan entregó ei, para ese hijo, esos e lo hijos, kumpli ku nan. Él, Dios lo va a Den e nòmber di cumplir Hesus. en el nombre de Jesús. Bo wowo por wak aya, Tu vista quizá vea que él va por pero allá, si Dios a papia ku bo pero aya, si Dios dijo que él esei iba ta para bai el otro kumpli den e lado, nòmber di eso Hesus. se Amèn? va a cumplir en el nombre de Jesús. Fe pa bo yunan. Nos ta bai lesa for di Hebreonan diesun, versíkulo unu. Vamos a leer de Hebreos 11, verso 1. I algun otro versíkulonan mas. Y algo otros versículos. E ta bisa nan, Awor fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera, e konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Mester ta na spañó i. La fe es Ah, la ok. confianza de que en verdad sucederá lo que esperamos, es lo que nos da la certeza de las cosas que no podemos ver. Versíkulo shete. Verso 7. Di Hebreonan diesun. Del mismo Hebreos 11. Pa medio di fe, Noé, siendo spièrtá pa Dios tokante di e kosnan ku no a wòrdu mirá ainda, ku temor di Dios a prepará un arka pa salbashon, Di e hendenan di su kas, pa medio di kual el a kondená mundu i a bira un heredero di e hustisia ku ta segun fe. Fue por la fe que Noé construyó un barco grande para salvar a su familia del diluvio en obediencia a Dios, quien le advirtió de cosas que nunca antes habían sucedido. Por su fe, Noé condenó al resto del mundo y recibió la justicia que viene por la fe. Versíkulo bintitres. Ahora el verso 23. Pa medio di fe Moisés su mayornan, despues ku el a nase, a ten'é skondí pa tres luna, pasobra nan a mira ku e tabata un mucha bunita, òf un bunita mucha, i nan no a tene miedu di e dekreto di rei. Fue por la fe que cuando nació Moisés, sus padres lo escondieron durante tres meses. Vieron que Dios les había dado un hijo fuera de lo común y no tuvieron temor de desobedecer la orden del rey. Nos tin tambe Éxodos dos, Y también tenemos Éxodos capítulo 2, versíkulo dos te ku dies. del verso 2 al 10. Mi ta pidi esnan na spañó les'é na spañó. Y quiero pedirle la colaboración de los de español que lo lean simultáneamente Mi ta dis bai les'é na papiamentu para que bini se abou. lea solo en papiamento Pa nos completo. gana tempu. Y ahí vamos a ganar un Pero poquito pone de tiempo. bon atenshon ariba e Pero porshon di Skritura Hay aki. que poner mucha atención a la porción de la escritura, sí. I e muhé a sali na estado, esaki ta mama di Moisés. Aquí habla de la mamá de Moisés. I a haña un yu hòmber, i ora ku el a mira ku e yu tabata bunita, el a skond'é tres luna largu. Ma ora ku e no por a skond'é mas, el a kohe un makutu di rit i a klafatié ku asfalt i breu. Klafatié, wow! Ta promé bia mi ta wak e palabra ei. Anyway, e ora ei el a pone e yu aden i pone meimei di e richinan kantu di Neil. I su ruman muhé tabata pará na un distansia pa wak kiko lo a bai pasa kuné. E ora ei yu muhé di Farao a bin pa baña den Neil, i su sirbientenan tabata kana kantu di Neil, i el a mira e makutu meimei di e richinan i a manda su sirbientenan bai koh'é. Ora ku el a abrié, el a mira e mucha, i at'é mucha tabata yora. I el a haña duele di dje, el a bisa, Esaki ta un di e muchanan hebreo. I e ora ei e mucha su ruman muhé a bisa, Yu muhé di Farao, bo kier mi bai yama un menchi pa bo? Wow! Pa bo serka e muhénan hebreo, pa e kria e yu na pechu pa bo? I yu muhé di Farao a bis'é, Sí, bai! Asina e mucha muhé a bai yama mama di e mucha. Sí, ora, ora nos kaba, bo ta kòrda kiko nos a hasi pa trese kos ei? Sí. So mi ta konta un historia i na e momento ei bo ta pag'é sende bèk e ora. E ora e yu muhé di Farao a bis'é, Tuma e yu aki, kri'é na pechu pa mi i lo mi duna bo bo pago. Asina e muhé a tuma e mucha i a kri'é. I e mucha krese bira grandi, i el a hib'é pa yu muhé di Farao, i el a bira su yu. I el a dun'é e nòmber Moises, i a bisa, Pasobra mi a sak'é for di awa. Gloria na Dios. Tin un versíkulo mas? No, esei te. Esei te. Bon? Bueno. Trobe esaki ta un mensahe pa animá e mamanan pa nan tin fe pa nan yunan. Eh, una vez más, este es un mensaje para animar a las madres para que se tengan en esa fe para con sus hijos. I mi ke kuminsá ku un testimonio ku Pastor Kwamina a konta nos. Y quiero empezar con un testimonio que el pastor Kwamina compartió con nosotros. Esaki ta un mama ku ta miembro di Iglesia na Trinidad. Y esta es una madre que es miembra de, miembro de la Iglesia en Trinidad. Y e testimonio ta bai asina aki nan. Y este es el testimonio de ella. E Spiritu di Dios a bisa e mama aki. El Espíritu de Dios le dijo a esta madre. Ku na momento ku bo duna lus na e yu hòmber aki. En el momento que des a luz este hijo. No laga e yu aki hasi nunka yun trabou di konstrukshon ku su mannan. No permitas que este niño nunca ejerza ningún tipo de trabajo de construcción con sus manos. E mama a obedesé e palabra aki. Y esta madre obedeció esa palabra. Awe e yu hòmber Hoy, aki. este hijo. Ta ehekutá. Ejecuta. Sirugia di kurason. Una cirugía de corazón. Usando robòt pero riba distansia. Usando robots pero en a la distancia. Nan ta yama esaki Y a esto, telecirugía. a esto se le llama la telecirugía. Dus e ta un telecirujano. Pues él es un telecirujano. Usando su mannan ku Usando presishon. sus manos con precisión, mucha Pa precisión. ehekutá Operashonnan di kurason. Para así ejecutar operaciones de Ariba corazón, distansia. siendo que está Nos ta bezig ta lejos, sar e a computer distancia. bek. En este momento la computadora se está reiniciando. por Pero eso ahí dice que nos ta mustra boso e le- potretnan. les vamos a mostrar en un ratito cuál es la Caminda bo ta foto mira e dokter en donde uno ve un doctor ku dos doi- joystick den su dos con, manan. con dos eh, manos, con dos ma- Joysticks, sí, manera sí, como volantes, como ya. Do, sí, dos Como palanca. palancas, esa es la palabra. Es cos que palancas, weganan que muchanan ta hunga. Así como, como los controles remotos de los niños. Que Riba juegan. distancia. Pero entonces a distancia. Asina e ta manovrá e en esas- robot. con estas palancas, él maniobra Por ta ta el robot. operá na un otro un pais. Que por ejemplo, quizá ese robot está en otro país y este doctor en Ese uno cirujano aki lejano. ta sinta na Washington. Por ejemplo, este cirujano está en Washington. Ku palancanan e ta que con operá. palanca se está operando. I e pashènt mes por ta na Y el Trinidad. paciente quizá en Trinidad. Nos anda aki. Estamos aquí. Kon e mama hasi esaki? Bueno, ¿cómo hizo esto esta madre? Medio di fe. Por medio de fe. Pasobra einan e kos a kuminsá. Porque ahí fue que empezó todo. No laga e yu aki Recibió una hasi palabra. yun trabou di konstrukshon ku su mannan. Que le dijo, no permitas que este niño haga ningún tipo de trabajo Dios de sa construcción sa con e sus propósito di e manos. mucha aki riba ¿Por tera. qué? Porque Dios sabía cuál era el propósito I de este Spiritu niño di en la Dios tierra. a bisa e mama e palabranan ei. Y el Espíritu de Dios le dijo estas palabras a la madre. Awe e tempu aya, Ahora, en aquel tiempo, e teknologia aki nunka nan a mira di dje, ni tende di esta dje. tecnología no se había ni escuchado ni la habían Awor visto. kon e mama aki ta bai splika hende e Entonces, kos aki? ¿Cómo era que esa mamá le iba a explicar algo así a la gente? Kon e mama ta splika e yu e kos aki? ¿Cómo es que la mamá le va a explicar al hijo Bo por algo imaginá bo así? ku muchanan di e tempu ayá Tú puedes imaginarte que niños de a aquel usa nan tiempo mannan hopi que kompará ku awe. usaban muchísimo las manos comparado con el tiempo Awe de yu no hoy. mag usa su mannan pa konstrukshon. Ah, imagínate, y ese niño no podía usar las manos en nada I e que ver muchanan con por ta ta construcción. bully e mucha. Quizá le hacían bullying a I ese sele niño. abo bo no ta nos. Quizá le decían, ay, tú no eres como nosotros. So bo no ta usa bo mannan manera un hòmber ta supos di usa Porque su tú mannan. no usas tus manos ni las tienes como un hombre debería. At'é aki nan. Pero ah, míralo ahí. Ya, anto wak e kama di operashon. Mira, ese es el cuarto de operación. Sí se ve un poco ahí, un poco más At'é oscuro. robot einan. Y ese es el robot. Tremendo, bèrdat? Espectacular. Dus e mama mester a kuida e palabra aki. Pues entonces la madre tenía que cuidar esta palabra. Sin sa kiko e teknologia aki lo ta, sin sa kiko e mucha lo bai bira. Sin entender esta tecnología, Un sin saber simpel lo que iba palabra. a, a acontecer No con laga e este mucha niño. aki hasi Era trabou una di sola konstrukshon palabra. ku su mannan. No dejes que este niño haga construcción con Ta pa sus manos. kuida su mannan. Porque era para cuidar sus manos. Ora e mishi ku e Para que palankanan ei, cuando él tocara esas e por palancas, hasiele ku lo presishon. pudiera ejecutar con So, si bo man ta precisión. tembla, Porque si la mano e tiembla, pashènt ta den problema. el paciente tiene problema. Bo anda aki. Estamos aquí. Amen? All right. Hebreo 11, 6 Hebreos 11:6 ta papia di fe. habla de la fe. Anto e ta bisa nan ku sin fe, Dice que sin fe e ta imposibel pa agradá Dios. es imposible agradar a Dios. E ta bisa eiden tambe También dice ku nos mester kere den dje. que tenemos que creer en Él. I si bo kere den Y dje, que si creemos en Él, bo ta bai kere den e kosnan ku no t'ei ainda, pero nan t'ei. vas a creer en esas cosas que aunque aún no están, en realidad sí están en Él. Mas ainda, Y mucho más, bo ta bai kere den dje, vas a creer en Él, ku bo no a mira nunka, siendo que nunca le has visto, pero tòg bo ta stim'é. pero le amas. Amèn. Amén. Esaki ta solamente posibel Y esto es solamente posible den Cristo en Hesus, Jesucristo, dor di un relashon kuné. por medio de una relación Mi no con Él. mester wak e pa kere den dje. Yo no tengo que verle para creer en Él. Mi no mester tin prueba di dje pa mi stim'é. No tengo que tener pruebas de Él Na para momento amarle. ku bo risibié den bo kurason, En el momento que le recibes sin en tu a mir'é, corazón, sin haberle bo bida no visto, ta meskos tu mas. vida Amèn? nunca más será igual. Pero banda di dje, Pero al lado de esto, e ta bisa bo den mesun versíkulo 6 aki, también te dice en este mismo versículo ku e ta 6 rekompensá esnan ku ta busk'é ku un kurason sinsero. que Él recompensa a los que le buscan con sinceridad. Kual ta nifiká? ¿Qué significa? Mi ta busk'é sin reserva. Yo le busco sin reserva. Mi ta busk'é ku tur loke tin den mi. Le busco con todo lo que hay en mí. Mi ta kere den dje. Creo en Él. Pero mi ta kere ku e tin poder Pero tambe. también creo que Él Pa tiene kumpli ku poder su promesanan para den mi bida. cumplir con esas promesas en mi vida. E ta rekompensá mi pa kere den Y dje. Él me recompensa por creer en Él. I skucha mi bon. Y escúchenme Pa bo bien. fe keda i asta krese, Para que tu fe se mantenga, incluso crezca, e ta asta permití pruebanan. Él permite incluso las pruebas. I aki nan hopi bia nos no ta gusta, Y ahí es donde no nos pero gusta esaki ta muchas bin komo veces, parti di bo desaroyo di fe. Pero eso viene como parte de nuestro desarrollo Santiago de la 1, fe. 2 te ku 4 ta konfirmá esaki. Santiago capítulo 1, verso 2 al 4 confirma esto. E ta bisa konsiderá esaki komo puro goso, mi rumannan, ora boso haña boso mes den diferente pruebanan. No un, pero diferente pruebanan. Amados hermanos, cuando tengan que enfrentar problemas, considérenlo como un tiempo para alegrarse mucho. Sabiendo ku e prueba di boso fe ta produsí perseveransia. Porque ustedes saben que siempre que se pone a prueba la fe, la constancia tiene una oportunidad para desarrollarse, constancia o perseverancia. I laga perseveransia tin resultado perfekto pa boso por ta perfekto i kompleto sin falta di nada. Así que dejen que crezca, pues una vez que su constancia se haya desarrollado plenamente, serán perfectos y completos y no les faltará nada. Ora un kristian bisa mi no ta gusta prueba, e ta zona raro. Cuando un cristiano dice no me gustan las pruebas, eso suena raro. Pasobra e palabra ta bisa ku prueba ta bon pa bo kresementu di fe. Porque la palabra dice que las pruebas son buenas para tu crecimiento de fe. Pasobra e ta duna bo algu ku bo mester. Porque ahí Él te da algo que tú necesitas. Perseverancia. Que es la perseverancia o la E mama aki constancia. mester tatin perseveransia p'e wak e yu bira loke e mester a bira. Esta madre tenía que tener perseverancia para poder ver en su hijo Pero lo mas que grandi ku ella tur esaki ta lo veía de siguiente. antemano. Pero antes que eso y más Nos grande, mester perseverancia. Necesitamos perseverancia pa atraves di e bida aki para que a través de esta vida nos logra pasa logremos cruzar i drenta shelu. y entrar al cielo. Pasobra bo por gana tur kos na mundu, Porque quizá puedas ganar todo en Pero este si na mundo, final pero si al final bo no a perseverá i mantené no bo hemos fe, perseverado y mantenido la fe, bo ta keda atras. nos quedamos atrás. Anto di ki a bal Y entonces, ¿qué tur e valió kosnan ku bo a hasi na todo mundu? eso que hiciste en el mundo? Pues no solamente mi tin ku Pues, logra mi propósito na mundu, No solamente debo lograr el propósito en el mundo, pero na final mi mester por Pero, logra drenta shelu al tambe. final tengo que poder lograr entrar al Tur esaki cielo. pa medio di Y fe. todo esto es por medio de fe. Entonces Dios ke perkurá ku bo fe. Pues entonces Dios quiere procurar Ta con mantené tu bo fe firme. que ella te mantenga firme Pa bo traspasá e bida aki. para que traspases I por na esta final vida bo drenta pa bo bai patá y kuné que al pa final semper i puedas semper. ir Amèn. con él para siempre y por siempre. Fe ta asina fuerte La fe es tan fuerte ku mi ta bai over na un sistema di biba ku mi no mester di wak e kosnan mas, pero mi ta bai kuminsá biba pa medio di fe, sin wak e kosnan promé ku nan bini. Que, que yo voy a un nivel de vida en donde ya yo voy a vivir sin tener necesidad de ver las cosas, pero ya yo actúo por medio de fe, sin incluso verlas. Dos Korintionan sinku shete ta mustra nos Segunda de esei. Corintios 5, 7 nos dice, Nos ta kana pa medio di fe, no pa medio di bista. pues vivimos por lo que creemos y no por lo que vemos. Nos a kuminsá pa medio di bista. Comenzamos por medio de la vista, Nos ta bisa antes ver para creer. porque antes decíamos hay que ver para Pero creer. awor den Cristo ta Pero en creer Cristo para es ver. Creer para ver. I e ta un transishon. Y eso es una transición. Mi ta laga e bieu. Dejo lo viejo, De ver para que creer, es ver para creer. para creer para pero después entonces ver. ya yo tengo que creer Amén. para No poder está ver. aquí. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Fe La fe ta mira un futuro. ve un futuro I e ta kere Dios pa e futuro aki. y él cree en Dios por ese futuro. Fe ta tuma Dios su palabra na serio. Fe toma la palabra de Dios en serio. Fe ta konfia Dios. La fe confía en Dios. Ku e futuro ku el a mustra bo lo que kumpli. ese futuro que Él te mostró, eso va a cumplirse. E ta duna bo un konfiansa. Y Él te da una confianza. E ta duna bo un Esa siguransa. fe te da una seguridad. Ku e futuro ku el a laga bo wak lo sosodé. Que ese futuro que Él te permitió ver, eso va a suceder. Fe ta un speransa paden. La fe es una esperanza Ku ta hasta mas interna grandi ku bo mes. que es más grande incluso que tú Pasobra si bo mismo. no apliká e fe ei, Porque si no aplicamos esa tin fe, biaha hasta drumi bo no por drumi. a veces uno ni pudiera So te ora dormir bo kumpli ku e palabra. hasta que se cumple esa palabra. Right? Bo no por drumi. No se puede Bo dormir. no por deskansá. No se puede Bo descansar. tin ku kumpli ku e Hay palabra. que cumplir esa Bo palabra. tin ku biba e palabra. Hay que vivir esa palabra. Pa bo por mira e futuro aki Para kumpli. ver, Amèn. para ver ese futuro cumplirse. Fe ta pone bo kere den un futuro imposibel. La fe hace que tú creas en un futuro quizá imposible, Pero bo sa ku lo sosodé. pero que tú sabes que sucederá. E mama aki mester a kere den algu. Esta madre tenía que creer en algo Ku e no ta sa kiko e kos ei ke men. que ella no entendía que era eso. Kiko ke men telecirugia. ¿Qué, qué es eh, telecirugía? Si nan a bis'é, e no a kere. Si ellos en ese tiempo le hubieran dado ese nombre y explicado, Ese ella no den lo hubiera Habacuc ta pará creído. skibí. Por eso en Habacuc Mi ta dice, bezig ku un trabou ku si mi konta bo lo bo no kere. Asina Señor estoy ta bisa. haciendo una obra que si te contara no la creerías. Tin kosnan ku bo no mester O sea, sa nan detaye awor. Hay cosas que ahorita no necesitas saber el detalle. Bo mester djis kere. Solo tienes que creer. I den tempu Dios lo Y en el revelá tiempo, nan. Dios te la va a revelar. Den tempu e mama a mira. Ya fue con el tiempo que la mamá pudo ver. Kiko Dios tabata ke men ku e palabra ¿Qué ei. era lo que Dios se refería Pero con si esa no palabra? quiere, Pero si en un principio le la ella no stroba e creyera, proseso. ella hubiera estorbado Le la ese bai laga proceso. yu bai traha den Hubiera konstrukshon. permitido que ese niño fuese a trabajar I en la daña construcción tur y hubiera estruktura di su dañado mannan. la estructura de sus dedos, I de su strob'é mano. hasi. Y eso le E hubiera futuro estorbado poderoso aki ku Dios tatin p'e. vivir y actuar en ese propósito que Dios tenía para él. Imaginá bo ku den tempu di COVID, Imagínate que en el tiempo de COVID, e dòkter aki su demanda a subi. esta demanda de este doctor uf, subió muchísimo. Fe ke men ku mi ta kere den Dios. La fe es que creo en Dios, No solamente den Dios, y no solo en Dios, pero mi ta kere den su promesanan pero tambe. en sus promesas también. Loke no ta eksistí ainda, Lo que no existe aún, Lo eksistí. Va a existir. Ta eksistí. Existe. Lo mi mir'é. Lo veré. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Tin algu a bai fout? No, no. Ah, ok. Bueno. Fe ta un abilidat ku e Spiritu di Dios ta duna bo. La fe es una habilidad que el Espíritu de Dios te da. Pa bo mira un futuro. Para que tú veas un futuro. I bo ta bai dediká bo bida pa bo mira e futuro aki kumpli. Y tú vas a dedicar tu vida para ver que ese futuro se cumpla. E ta un abilidat interno. Es una habilidad interna. Ku ta un konfiansa. Que es una confianza. I e konfiansa aki ta yega, ta guia bo pa bo yega e futuro aki. Y esa confianza va a guiarte a que tú llegues a ese E ta futuro. un, e ta un siguransa interno. Es una seguridad interna. Ku loke bo ta spera p'e. Por lo que estás esperando. Pero bo no ta mira ainda. Aunque no lo veas E aún. kos ei lo kumpli. Y que eso se va a cumplir. Mi ta disi duna boso yen di diferente maneranan pa deskribí fe. Simplemente les estoy dando cantidad de maneras diferentes Oral e para mamanan ku escribir, ta aki den. para Amén. describir la fe. Más Gloria para na las Señor. madres presentes. Amén. E futuro aki ku mi ta papiando di dje. Este futuro del que estoy Dios a hablando, mustra bo. Dios te lo mostró. Ta un futuro ku bo ta prepará pa hasta muri p'e. Este es un futuro por el que debes de estar preparado incluso para morir por él. Hesus a muri pa nos futuro. Jesús murió por nuestro Na futuro. krus di Kalvario el a La- sakrifiká en su la mes. cruz del Calvario él se P'el a mira nos sacrificó salbá. para vernos Amén. salvos. El a muri pa El duna bo murió un bida nobo. Para darte vida nueva. El a muri Él murió pa hasi bo un kriatura nobo. Para hacerte una criatura El a nueva. muri Él pa duna bo murió bida eterna. Para darte vida eterna. El a muri Él murió pa e propósito di Dios di bo bida para que el propósito de Dios por en tu cumpli. vida se pudiese cumplir. A pesar ku A nos pesar ta infektá ku piká. de que estamos infectados con el Ami ta pecado. kontentu ku Dios no a para mi historia. Yo estoy contento de que Dios no paró mi Si el a historia. para bo historia, lo bo no a mira e dia djawe. Si él hubiese parado tu Lo bo historia, no no ta tin verías oportunidat la pa vida bisa de sí na hoy. Cristo. No hubieses tenido la oportunidad Y de decirle scope sí a enemigo. Jesús y patear al Push'é un enemigo, banda. tirarlo a Y un tòg lado mira bo bida obra y pa bon. Y que tu vida hoy obra todo para Aleluya. bien. Algun hende ta bisa dikon Dios no a para tur kos. Algunas personas dicen, pero ¿por qué Dios no Sabiendo paró ku nos todo? lo a peka. Sabiendo que ya íbamos a pecar. Ami ta bisa no, ta bon Y mes yo ku el a dije- sigui y kuné. Yo digo, no, más bien gracias So, mi a ta Dios que contento lo como permitió. nace. Porque estoy contento Mi que ta nací. contento como sali di Estoy mi mama. contento que salí de mi I na mamá. kaminda el a obra i ta Y que obrando tur kos pa bon. En el camino Él está obrando todo El a para na mi bien. oportunidat pa stim'é. Él me dio la oportunidad de Pa mi amarla. por kana den mi yamada. Y para andar en su en Bo mi llamado. historia no a kaba ainda. Tu historia no ha terminado. Bo historia ta den Tu proseso. historia está en proceso. Bo historia ta obrando Tu pa bon. historia está obrando para bien. Bo mihó no a yega ainda. Tu mejor todavía no E ha mihó llegado. falta pa yega ainda. Lo mejor falta por Esei ta venir. Dios ku nos ta sirbi. Ese es el Dios que servimos. Fe ta bo La fe viktoria. es tu victoria. E futuro ei pa medio di El fe lo futuro, yega na bo. por medio de fe va a llegar para ti ese Ne futuro. mamanan ku ta akinan. A esas madres que están aquí. Por ta bo yu ta kompletamente pa aya. Quizá tu hijo está hasta por allá. Pero Dios a Pero duna bo Dios abilidat di fe. Te dio por medio de Pa fe. bo mira e futuro que ku el a vieras mustra bo kumpli den yu ei. Que ese futuro en ese hijo se va a cumplir. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. I esaki a pasa ku e mayornan di Moises. Y eso fue lo que pasó con los padres de Moisés. Den Hebreo 11, 23. En Hebreos 11, 23. E yu ku a kaba di nase. Cuando este hijo recién nacía, Ora nan a wak e yu. cuando ellos vieron ese niño, E no tabata djis un yu bunita. no era que solamente era un niño De bello. echo, tur mama ora nan wak nan yunan resien nasí. Mi no sa kon, pero tur e yunan ta bunita. Yo no sé cómo, pero en verdad es que las mamás, cuando el hijo recién Mi nace, kasá ta wak, ora nos yunan nase todos ta los bunita. hijos dicen que son bonitos. Ami a djis wak un kara Pero di yo vi pruim una será. cara así como de una, Un momentito, kon e yu ta bunita, yu ta mahos. Pre- una ciruela. Pero así un mama ta arrugado. tutti. Y la mamá, ¡ay, tan bonito! Y tan Kiko, y Kiko, bonita! aleluya. Y eso todo arrugada esa cara ahí de bebé. Pero ami ta kere ku e mayornan di Moises a wak Pero muchu mas ku e bunita Yo ei. creo que los padres de Moisés vieron mucho más allá que su belleza Nan di física. e yu aki ta spesial. Dijeron, este hijo es especial. E yu aki no ta ordinario, Este pero hijo no es ekstraordinario. ordinario, es extraordinario. E yu aki tin un futuro. Este hijo tiene un E yu futuro. aki tin un yamada. Este hijo tiene una E yu llamada. aki tin un destino. Este hijo tiene un destino. E yu aki tin un Este propósito. hijo tiene un propósito. E yu aki ta bai Este liberá hijo Israel di e va a garanan di liberar egipsio. a Israel E de las yu garras de aki Egipto. ta un tipo Este di hijo Jesús. Es un tipo de Nos no por Jesús. trata e yu aki kon ku ta. No podemos tratarlo de cualquier forma. Mamanan aki den bo no por Madres. trata bo yunan kon ku ta. No pueden tratar a sus hijos Bo de no por cualquier give up forma. riba bo yunan. No se pueden rendir con ellos. Bo tin ku lanta den bo fe. Tienes que levantarte en tu fe. Pa bo mira nan Para lanta que den tú kaminda di veas Señor. Que se levantan en el camino del Bo yu Señor. ta un yu spesial. Tu hijo es un hijo especial. Bo yu tin un yamada. Tu hijo tiene Bo yu tin un llamados. destino. Tu hijo tiene un Bo yu tin destino. un propósito. Tu hijo tiene propósito. Amén. E rei a dekretá un òrdu. El rey decretó una orden. Pa mata tur mucha na edat di Moisés. Que mataran a todos los niños a la edad de Moisés. E mayornan di, no, Y esaki los ta un padres plan dijeron, diabóliko. No, esto es un plan diabólico. E yu aki tin un yamada. Este hijo tiene un llamado. Nos no ta bai obedesé e No lei vamos aki. a obedecer esa ley. Nan a skonde e yu aki pa tres Escondieron luna. ese bebé por tres meses. Dus kiko fe a hasi? ¿Qué hizo la fe? Ta p'esei nan ta den Hebreonan 11. Ah, por eso es que están en Hebreos Pa 11. medio di fe. Por medio de fe. Nan a wak e yamada. Ellos vieron ese llamado. I nan a tuma e kurashi. Y tomaron el coraje Pa skonde e para yu. esconder ese niño. Fe ta pone bo La fe aktua. te hace I actuar. aktua dinámikamente. Y actuar dinámicamente. Ku kurashi. Con coraje, con Fe ta valentía. pone bo agradá Dios. La fe hace que agrades a Mas Dios. ku agradá hende. Más que agradar la gente. E tempu ayá. En aquel tiempo. E tabata normal. Era normal. Pa kumpli ku e tipo di leinan Cumplir aki. ese tipo de leyes. So, si bo no kumpli ku e Porque leinan si no aki. cumplías esas leyes, Abo ta muri. eras tú el que moría. Entonces e tabata fásil. Pues era muy fácil Pa bisa ban laga e yu aki decir, muri. ah, pues ya, que lo maten. I nos ta traha mas yu Y hacemos despues. más hijos después. Pero no e yu aki. Pero no ese hijo. Kada yu ta spesial. Cada hijo es especial. Kon bo ke men laga e yu aki muri? ¿Cómo así que tengo que matar a Kon bo ese ke niño? men Dejar give que up se riba e yu muera? aki? Voy a rendirme con Anto este konfia niño. Dios pa un otro yu. Y tengo que confiar que Dios me dé Kada yu otro. tin un yamada. No, cada niño, Kada yu tin un hijo, destino. tiene un llamado y un Kada yu ta destino. spesial. Cada hijo es especial. Nan a protegé e yu. Protegieron este niño. Pa sigurá e yu aki su yamada. Para asegurar el llamado de este niño. Fe a pone nan wak e yamada. La fe hizo que ellos vieran ese llamado. Den Echonan 2 manera nos a lesa. En Hechos 2, como leímos. Nan a tuma un kurashi inkreibel. Tuvieron una valentía increíble. Kada bes ku mi lesa e historia Y ei, cada vez que yo leo esta historia, mi ta keda den asombro. yo me quedo en asombro. Paso mi ta wak e ku wowonan tékniko, paso mi ta un tékniko. Porque yo veo esto con ojos técnicos porque soy un técnico. Ah, mi por haña un di e basket nan bashí, djis pa dramatisá un poko. Una canasta vacía, solo como para hacer un poquito de drama aquí. Ora e mama no Cuando por la skonde e yu mamá mas. no podía esconder más a ese niño, Dios a mustr'é algu. Dios le mostró una cosa. Un plan pa e mucha aki su futuro no bai Un pèrdí. plan para que el futuro de ese niño no Pa e se mucha fuese aki a no perder. wòrdu matá. Para que no fuese asesinado ese niño. Dor di e dekreto malbado Por ese aki. decreto malvado de ese rey. Entonces mama a tuma un manchi. Entonces la mamá tomó una canasta. Anto akinan atrobe. Y aquí una vez más. Kiko e mama i e ruman muhé sa di seya e manchi aki Que kontra awa. iban a saber quizá la mamá y la hermana Pero de la nan a mamá de sell'é. sellar y cubrir esa canasta. I na un parti por ta pariba òf pabou di e riu. Y en una parte estratégica del río, hacia Mi ta kere arriba o pariba abajo, di e riu. me imagino que la parte más alta del río, me supongo, Nan a pone e mucha. que han dejado, han puesto Tapa el e niño, mucha. le han tapado en la canasta I e mama na un momento. y la mamá en dado momento Mester a laga e yu yo tuvo los den e que riu Neil. soltar ese niño en ese río. Boso ta bezig ta wak notisia den dianan aki. ¿Ustedes están escuchando las noticias ahora último? Tur imigrantenan Todos ku los tin ku krusa emigrantes que un riu tienen que djaki pa cruzar aya. ríos de acá para allá, Di México pa de Merka. México a Estados Unidos. Boso ta wak e notisianan ¿Ven ei? noticias? ¿Esas noticias? E ta mustra inofensivo. Parece, al principio parece mustra mene inofensivo el djaki pa río, porta aya. como que de aquí a la puerta. Pero e riu ei ta Pero mortal. ese río es mortal. Pasobra tin korientenan ku Porque no sa hay di djei bou. corrientes ahí que ni se sabe. Neil ta pió. El río Nilo es So, no peor. solamente por ta tin korientenan eibou Porque no skondí. solo habían quizá corrientes allá abajo de Pero ese tin río, animalnan salvahe pero den hay, tambe. hay animales feroces allí. I Dios sa kiko mas. ¿Y quién más? ¿Qué más? ¿Quién sabe Dios? Awor e mama Ahora la madre a yega na un lugá llegó a un punto ku e mester a laga e yu que tenía los. que soltar. Kua mama ta ¿Qué laga nan yu madre los den suelta forma ei? a un hijo de esa manera? Duru. Fuerte. Unless Dios a A papia un menos palabra. que Dios te lo haya dicho. Pa mi hasi koi ta duru Para komo yo tata. hacer eso como padre, uff, durísimo. Pa mi kasá hasi Para esei ku que nos mi, yunan. mi esposa haga eso con nuestros mata hijos, a mi p'esei. yo creo que ella me mata. O sea, si yo le digo que hagamos Y un eso, me mama mata. no ta hasi kos ei. Porque una mamá no hace eso. Pero el a konfia Dios Pero pa su yu. esta madre confió en Dios por su hijo Amèn. El a laga e yu lòs. y soltó a ese hijo. No tabata tin bela. No había No ni tatin velas, motor, no tenía motor, no tatin nada den no había manchi ei. nada en esa canasta. El a konfia Tuvo Dios que confiar en Dios ku e yu ei lo yega para na que su ese niño destino. llegase a su destino. Dios a arestá e Dios dinámika di Nel. arrestó la dinámica del río El a Nilo. kue bientu Él regul'é. tomó y El a kue reguló el awa viento, regul'é. reguló las El a bisa aguas. kaimannan, Le boso dijo a a esos hala fe caimanes, djainana. quítense de aquí. Pase esaki Porque ta e este Salvador es el tipo Salvador Jesús. tipificado Ku lo a bai Jesús, reskatá mi pueblo que va a di Egipto. rescatar este pueblo de Egipto. Boso ta aki. Estamos aquí. I asina e Y de manchi a esa navegá manera, su so. esa canasta navegó sola. Su so pa nos vista. Sola a nuestra vista. Pero Dios su Pero man era tabata bou Dios di dje. el que estaba sosteniéndola, Guiando e. guiándola Pa e otro banda. para que llegara al otro extremo. Amén. I gloria a Dios. Y gloria a Dios. I ke a pasa na e otro ¿Y banda? qué pasó del otro lado? Inkreibel. Increíble. Tatin e palasio. Estaba el palacio. Di unda? ¿De dónde palacio? dekreto aki a sali. De allí de donde salió Este el es el decreto. palacio di Faraón. Era el palacio de Faraón. E palasio di enemigu. El palacio del enemigo. I e yu muhé di Y la enemigu. hija del enemigo. Net e ora ei tabata bañando. Justamente en ese momento se bañaba. I el a mira e manchi. Y vio esa canasta. I el a perkurá pa e manchi Y- wòrdu gará. Y procuró que agarraran esa canasta. Ora el a gara e manchi. Y cuando agarraron la canasta, Habrié e. la abrieron Topa un yu. y ve un bebé. I el a bisa esaki ta un Y yu dijo, hebreo. Ay, este es un bebé hebreo. I e dekreto ainda Y tabata el aktivo. decreto estaba activo. Ku otro palabra. En otras palabras, E yu lo mester a wòrdu matá, sí òf no? o sea, ese bebé tenía que ser asesinado, ¿verdad? Pero e yu muhé di Pero Faraón. la hija de Faraón, Ku a traha riba e dekreto aki. que él Ay, que a trabajó el duele de decreto, yu. le dolió, Y no tuvo sale ese. compasión de ese Pero ese bebé. Lo saquito hemos mucho hebreo. leído. Dijo, ay, este es un bebé hebreo. Bai buska un muhé pa dun'é Bueno, lechi. vayan a buscar una que Ken le bo ta pueda kere nan alimentar haña a pa este duna yu bebé. lechi? Y resulta que ¿quién consiguieron? Dios a perkurá pa e mesun mama hañ'é bèk. Consiguieron a la misma madre del bebé. I e yu no a wòrdu matá. Y este niño no fue muerto. Tur esaki pa medio di fe. Todo esto por medio de la fe. Ora e yu a yega na sierto edat. Cuando el niño alcanzó cierta edad, E mama mester a entregá e yu bèk. esta mamá original que lo crió tuvo que Si e entregarlo por a a la hija konfia del Dios ku faraón. esaki, Ahora, si esa mamá pudo confiar que ese bebé iba a estar Cuanto bien en más. esa canasta, ¿cuánto más? Na edat mas grandi. Siendo que ya era más grande. Promé el a drenta di e porta patras. Antes entró por la puerta Ma di dos trasera. bia Dios a perkurá pero pa drenta la di e porta segunda dilanti. vez Aleluya. Entró por la puerta principal. Esei ta loke Dios tin pa bo yu. Y eso es lo que Dios tiene para tus Si bo hijos. tin fe. Si tienes fe. Si bo kere. Si crees. Mamanan, no give up riba Madres boso no yunan. se rindan con sus hijos. Wow. Historia aki ta inkreibel. Esta historia es increíble. Moises a lanta komo un prínsipe den palasio aki. Moisés se levantó como un príncipe en el palacio. Tin hopi den e historia aki. Hay mucho en esta historia. Israel a yega komo prens na e pais Egipto aki. Israel llegó como príncipe en el país de Egipto. Mentalidat di prínsipe nan a yega na e pais ei. Llegó la mentalidad de príncipe a ese país. Pero nan a wòrdu esklabisá. Pero ellos fueron esclavizados. Esei ta loke enemigu ta hasi. Eso es lo que el E enemigo hace con mentalidat uno. di prens a wòrdu Esa, saká esa fo'i nan. mentalidad de príncipes como el pueblo I de Dios enemigu fue a pone sacada den de nan un ellos mentalidat di y el esklabo. enemigo había introducido en ellos una mentalidad de esclavos. Kiko Dios a hasi? Y entonces, ¿qué fue lo que hizo Dios? Dios di mi tin ku saka Dijo, esklabitut aki fo'i ah, nan. tengo que sacar la mentalidad de Pero esclavo p'esaki de mi tin ellos, ku lanta un lider. pero para esto tengo que levantar un líder Ku no tin que mentalidat di no tenga esklabo. mentalidad de esclavo, Pero ku tin mentalidat di pero que prens. tenga mentalidad de príncipe. P'esei Dios Por a lant'é. eso fue que Dios lo levantó. Den e Y palasio lo di levantó enemigu. adentro en el palacio Pe del enemigo komprondé kiko para ta que un prens. entendiera que es ser un príncipe. I djei el a proses'é den Entonces, desierto. después lo procesó en el Pa e bira desierto un di e gran lidernan para que ku a pudiese eksistí. ser el, uno de los gran líderes que existió. Tratando ku e pueblo di Israel. Bo ta Que aki, tenía bo que ta tratar komprondé con el kos aki pueblo de nan. Israel. Entendemos eso. Moises ta un tipo di Jesus. Moisés es una tipología de Jesús. I unda tur e kos a kuminsá? ¿Y dónde empezó todo? Ora e baby a nase, Cuando nació el bebé. nan a wak un yu speshal. Vieron que había ahí un niño Jocabed especial. e mama. Jocabed, la El a mamá, wak un yu speshal. vio en él un niño El a mira e especial. yamada. Vio su llamado. E di e yu ki mi tin Dijo, ku este skondé. hijo, E yu tengo ki mi que tin ku esconderlo, protegé. tengo que protegerlo. Nada lantá den fièrnu Nada pa levantado en el prevalesé infierno kontra e que yu va a aki. prevalecer en contra de este hijo. Dia bo yu a nase, Cuando nació tu hijo, kiko bo a wak den bo ¿qué yu? viste en él? Kiko O en Dios ella? a mustra bo ¿Qué den yu Dios ei? te mostró de ese hijo? Anke yu a desviá. Cua- aunque se Anke desvíe, yu ta kana 180 grado for di loke aunque Dios a ande mustra bo. 180 grados lejos de lo que Dios Piki te bo fe mostró, bèk i sigui kere Dios pa e yamada agarra ei. tu fe y sigue creyendo en el llamado de tu hijo. Nos anda aki. Estamos aquí. Aleluya. Ban papia un poko mas di fe. Vamos a hablar un poco más de la fe. Nos por ku un poko mas? ¿Sí? Podemos. Fe pa bo yunan. La fe para tus hijos. Noa Noé ta duna nos un lès di fe aun mas profundo. nos da incluso una lección más profunda de la fe. Wak versíkulo shete atrobe. Vamos a ver el versículo 7 Hebreonan diesun. del mismo Hebreos 11. Pa medio di fe Noé. Por medio de fe, Noé. No pa medio di su forsa. No por medio de su fuerza. No pa medio di su Ni por sabiduria. medio de su sabiduría. No pa medio di su No por konekshonnan. medio de sus conexiones. No pa medio di su plaka. No por medio de su No, dinero. pa medio di pero por medio de fe. fe. Ku ta konekt'é na Dios. Que eso le conecta a I Dios su promesa Y a nan. la promesa de Dios. Pa medio di fe. Por medio de fe. Noé, siendo spiertá pa Dios tokante di e kosnan ku no wòrdu mirá ainda, ku temor di Dios a prepará un arka pa salbashon di e hendenan di su kas i etsetera. Amén. Fue por la fe que Noé construyó un barco grande para salvar a su familia del diluvio en obediencia a Dios, quien le advirtió de cosas que nunca antes habían sucedido, etcétera. Ta bai papia di kuater kos promé ku Pero mi sera. voy a hablar de cuatro cosas antes de cerrar. Esei no kamen ku mi ta sera den e siguiente minüt. No, no va a cerrar en un minuto, o sea, Mi ta kuminsá bai sera. voy a comenzar el proceso ahí. Amen? Amén. Nos ta aki? Santa kla pa risibí? ¿Listos para recibir? Alright. Amén. Ora mi lesa esaki, Cuando leemos esto, un kos mi ta wak. veo una cosa. Ku fe ta kere sin tin prueba di e kosnan. Que la fe es creer sin aún tener la prueba de las cosas. Noa a konstruí un arka Noé construyó un arco. sin un- nunka un el a arca, mira perdón, awaseru promé. sin haber nunca antes visto llover. E tempu aki, En estos tiempos, Mi sa si en, bo anda sa, en este tiempo, no sé si nunka sabían, hende a mira awaseru promé. hasta el tiempo de Noé, nunca Bo antes se anda había sa esei, llovido. Jackie. Yo no sé si sabían eso. Nan no a mira awaseru ainda. No habían visto llover. Dus Noé Pues Noé mester a kere Dios tenía que creer sin en nunka Dios, tende di awaseru sin nunca i haber sin nunka visto mira o awaseru. escuchado lo que era la lluvia. Ma esei no a molesti'é. Pero eso no le molestó. El a djis kere Él Dios. simplemente creyó en Dios. Si bo ta bisa ku tin un awaseru ta bin, Si tú dices que va a llover, ok, mi ta ah, obedesé. bueno, yo te obedezco. I e obediensia ei hib'é Y esa na konstruí e obediencia arka le aki. E llevó no a ta tin mester prueba construir di el awaseru. arca. No tenía necesidad de una prueba de la lluvia. Tin hende ta bisa, Hay gente que Mi dice, ke wak e awaseru aki tengo promé que ku mi ver kere. primero la lluvia No, Noé no hasi para koi. poder creer. No, Noé no hizo Noé, eso. Noé, ku temor di Dios. con temor a Dios. Tin hende tin temor di Hay Dios aki gente que den? tiene temor aquí de Dios. Temor di Dios ta pone bo aktua. El temor a Dios te hace Ku actuar. temor di Dios. Con ese temor de El a Dios. lanta sin nunka Él wak awaseru. se levantó sin haber visto lluvia. I el a prepará e y arka preparó akinanan. este arca. Den Cristo. En Cristo. Mi no mester mir'é pa mi kere den dje. Yo no tengo que verle para creer en Den él. Cristo nos En ta stim'é Cristo, sin a mir'é. Nosotros le amamos sin haberle Den visto. 1 Pedro 1, versíkulo 8. En primera de Pedro 1, verso 8. Ki ta pará skibí. ¿Qué dice? Maske boso no a mir'é, boso ta stim'é. I maske boso no ta mir'é awor, ma ta kere den dje, boso ta regosihá grandemente ku goso inexpresabel i yen di gloria. Aleluya! Ustedes aman a Jesucristo a pesar de que nunca lo han visto. Aunque ahora no lo ven, confían en Él y se gozan con una alegría gloriosa e indescriptible. Si mi por kere den dje, Si yo puedo creer en Él, mi por kere den su promesanan puedo tambe. creer en sus promesas también. Si bo ta kere den Dios, Si tú crees en Dios, e ta fásil pa kere ku e tin entonces poder pa es fácil ehekutá para su creer promesanan. que Él Amén. tiene el poder de ejecutar sus promesas. Fe ta kere sin prueba. La fe cree sin tener pruebas. Ku ta Dios òf ta su promesanan, mi ta konfia Dios. Sea que es Dios o sus promesas, yo confío en Dios. Asta den atversidat, Incluso en la adversidad, mi ta sigui konfia Dios. sigo confiando en Dios. Asta ora mi tin ku warda Incluso largu. cuando tengo que Lo esperar tin bia, bo ta wak bo mucho. yu i bo bisa ki dia, Porque a veces uno ve ki el hijo y dia, dice, pero qué ki día, dia, qué día, kon. ¿cómo? Pero Dios ta bisa Pero bo, Dios te sigui dice, kere, sigue sigui creyendo, kere den sigue dje. creyendo en Asta él. ora mi mira e kosnan bai pa Incluso allá. cuando uno ve que la Asta cosa va ora por nan allá, lanta kontra bo. hasta cuando se Kiko bo ta bai levantan en hasi? contra de ti, ¿qué haces? Gara bo temor na Dios Toma i tu temor a sigui Dios y kere. sigue Si creyendo. Noé sin prueba di awaseru a kere, bo Si tambe por Noé, kere. sin tener la prueba de la lluvia, pudo creer, tú también puedes creer. Di dos, Segundo, fe ta para su so. la fe se sostiene sola Den e versíkulo shete o di se para Hebreonan sola. djesun i nan. Un momento, el versículo de Den e tempu Hebreos. aki, den e tempu aki, En esos tiempos, e tempu di Noé en los akinan, tiempos de Noé, Noé i su famia fue Noé y su familia. tabata e únikonan ku tabata teme Los Dios. únicos, eran los únicos que temían E a Dios. resto Y di e el mundu, resto del nos ta mundo. papiando di un mundu aki na e tempu ei. Y hablamos de E un resto mundo. di e En ese mundu no tiempo, tabata todo kere ese den Dios. mundo no creía en Dios. I esaki no a intimidá Noé pa Y nada. eso no intimidó para nada a Noé. Ku otro En palabra, otras hendenan di palabras, fe la gente de no fe mester no aprobashon di e necesita la multitut. aprobación de la multitud. Bosan ta aki. Estamos aquí. Nan ta dispuesto pa Están para pa dispuestos Dios. a pararse por Dios. Asta si e ta nifiká pa Incluso bira si impopular. significa que se vuelve impopular. Asta si e bai na ekstremo di Incluso sufri. si llega al Bo ta extremo de willing pa sufrir. para pa e kosnan di Estás Dios. Amén. dispuesto a pararte por las Kuantu cosas de hòmber i Dios. muher di fe tin aki den? ¿Cuántos hombres y mujeres Kuantu de mama Dios di fe hay tin aki aquí? den? Madres de fe. Den e kaso aki, En este caso, henter e mundu ta robes. el mundo completo estaba equivocado. I solamente Moisés Y ku su pida solo famia Moisés con su poca familia a kere creyó i a mira e resultado y di vio nan el fe tambe. resultado también de su fe. Ora bo ta para pa Dios Cuando tú te paras por Dios kontra di un multitut ku no ta kere. en contra de una gran multitud que no cree, Aki nan kaminda bo ta mustra ku bo ta kere den Dios. ahí es donde de Ku verdad ta eksistí. muestras que crees que Dios I existe ku loke el a y primintí que bo, lo que prometió, esaki lo kumpli. eso va a cumplirse. Bo ta para ku Te konvikshon paras con esa convicción ariba e bèrdat di su sobre esa palabra. verdad de su palabra. E mama aki ku mester a kere Dios pa su yu p'e operá ku formanan straño. Esa mamá que tenía que creer en ese hijo que te, hoy en día tiene que operar de Mester a formas kere den extrañas. palabra ku Dios a Esa dun'é. mamá tuvo que creer en la palabra que Muy Dios le dio. probablemente tur hende a yam'é pa loko. Y quizá mucha gente le dijo que estaba loca. Kon ke men e mucha di Trinidad aki lo bai operá hende via robot a la Como que distansia. Ke este, ke koita? pela- este niñito de aquí de Trinidad va a operar En gente a wòri la ku yu hende, distancia. el a kere. A ella no le importó nada, ella El creyó. a kere, amèn. Ella creyó. Boso ta aki. Amén. Skucha, no ta pa bo Escuchen. kere den bo yu solamente su futuro. No es solamente para que creas en el futuro de tu hijo, Pero abo tin ku siñ'é riba e kaminda pero di Señor tú tambe. tienes que instruirlo en el camino del Pasobra e yu Señor. ta kuminsá ku bo fe. Porque esto comienza con tu fe. Pero mañan e tin ku sigui riba su propio Tu hijo fe. empieza con tu fe, pero mañana él tiene que Abo crear mester su dun'é un propia fe. ehèmpel pa sigui. Tú tienes que darle un ejemplo a seguir. I wak kiko e palabra di Dios ta bisa nos ku nos tin ku hasi pa nos yunan. Y mira lo que la palabra de Dios dice que tenemos que hacer por nuestros hijos. Deuteronomio 6, 6 pa 8. Deuteronomio 6, del 6 al 8. Mi tin ku kaba e palabra. Mi no ta bai rush at all. I awor aki mi ta den un bon lugá, dus mi ta bai kab'é manera mester ta. E palabranan aki ku mi ta ordená bo awe mester ta riba bo kurason. Siña nan ku tur diligensia na ken? Na bo yunan. Papia di nan ora bo ta sinta den bo kas, ora bo ta kana riba kaminda, ora bo ta bai drumi, ora bo ta bai lanta. Amén. Mara nan komo un señal na bo man i komo un banchi na bo frenta. Aleluya. Entonces, e ta papia ku bo promé. Entonces, ahí habla primero contigo. Wak pa abo biba e palabra. Mira que tú vivas la palabra. Wak pa abo ta un ehèmpel Mira di que tú seas palabra. un ejemplo de la palabra. I djei Y de bo ta haña ahí outoridat vas a tener la autoridad pa papia den bo yu para su bida. hablarle a la vida de tu hijo. I asina aki bo por papia Y den bo yu su así bida, puedes segun hablarle a la versíkulo vida 7. de tu hijo según el verso 7. Siña nan den e kamindanan ku nan tin ku Enséñales bai. en los caminos que ellos tienen que I ora ir. nan bira grandi, Y cuando ellos sean nan lo grandes, no apartá ellos di e no se kaminda. van a Amèn. apartar del camino. Boso ta aki ainda? Estamos aquí. Ah, nos tin ku kaba e prediká asina. No. Skucha. Escuchen. Fe ta hiba bo n'e tòp. La fe te lleva a la cima. Fe ta elevá bo. Esa fe te I eleva. nos tur ke wòrdu elevá. Todos queremos ser elevados. Pero mi ke bisa bo, Pero quiero decirte mas alto esto. bo bai, Más alto tú vas, mas solitario lo bo es ta. más solitario. Nos ta gusta ta na top, Sí, nos, eh, nos gusta estar en la cima, pero ei ariba ta friu. pero arriba es frío I ei ariba bo ta bo so. y arriba estás solo. I Dios gusta pa bo ta bo so Y kuné. sabes que a Dios le gusta a veces Amén. tenerte solo con Él. Nos ban subi Entonces vamos a subir, ku nos fe. pero con nuestra fe. Amèn. Gloria Amén. na Señor. Gloria al Señor. Tin bia fe ta rekerí. A veces la fe, Skucha e parti aki bon. Let escuchen up, esto please. muy Let up, bien. please. Fe tin bia ta rekerí. La fe a veces requiere Ku bo tin ku hala for di sierto hendenan. que tienes que alejarte de ciertas personas. E parti aki ta duru. Y esto es duro. Dikon? ¿Por qué? So tin prinsipionan Porque hay principios ku bo no por bai negoshá. que no se pueden negociar. E mama di e telecirujano aki La mamá de este telecirujano tabatin un prinsipio tenía un principio i e no por a negosh'é. y ella no lo podía E negociar. yu aki, Este hijo, bou di niun por sirkunstansia, ninguna por circunstancia, mishi ku trabou di puede konstrukshon. tocar o hacer trata de un ningún tipo principio. de trabajo de construcción. Ese era un Tur kos principio. ku ta yega serka n'e koi, Todo lo que se kita e yu. aproximara a eso, ella tenía que quitar al niño. Si òf no? ¿Sí o no? Moisés su mayornan tambe. Los padres de Moisés, Nan tatin ku biba riba un prinsipio. ellos tenían que vivir sobre un principio. E yu aki mester wòrdu protegí. Este hijo tiene que ser protegido. aki tin ku yega su Este hijo destino. tiene que llegar a su destino. E lei aki Esta dekretá. ley, este decreto, No por mata e yu no aki. puede matar a este niño. I nos no por djis laga e yu No muri. podemos dejar que ah, se I bisa muera y ku nos ya. ta bai traha mas Y yu. vamos a tener otro. Tempu ei asina e pensamentu Porque tabata. es que ese era el pensamiento en ese tiempo. Mayornan aki tatin un prinsipio. Pero estos padres tenían un I nan principio bisa no. y decían, no, E yu aki tin ku biba. este niño tiene que I vivir. pa medio di fe. Y por medio de fe Nan a para riba e prinsipionan ei. se mantuvieron firmes sobre ese I principio. laga mi bisa esaki Y tambe. déjenme decirles esto, Un bia. una vez, I esaki ta rara bes. y esto rara vez, M'a bisa un persona. le dije a alguien, Persona aki no ta pa bo kasa kuné. le dije a alguien, esta persona con la que quieres casarte, no debes casarte con I ella. mes nan a rabia ku mi. Claro, se enojaron Su conmigo. amor ta siegu, to? Porque, ¿sabes? Cuando está enamorado, como que se enceguece. Mi di ku nan, Yo mi le no tin dije a esta problema pareja, ku boso a la rabia pareja, ku mi. yo no me voy a preocupar si ustedes se Mihó boso enojan rabia ku mi, ku conmigo. Dios rabia ku Y mi. es mejor que se enojen conmigo si quieren, pero mejor Nan di ustedes kasa que nos Dios. tòg. Nan di kasa nos Y tòg. ellos dijeron, no, pero cásennos. Mi di ku nan no. Y yo les dije a ellos, no los Mi no voy a por casar. krusa e Porque liña es que yo no puedo cruzar esta línea di e vos ku m'a tende de di esa Dios pa voz ku boso. que escuché de Dios para su relación. E ta un prinsipio. Porque eso ya es un principio. Entonces, a bin un separashon. ¿Qué pasó? Hubo una separación. Boso ta aki. ¿Estamos? Tin bia fe, A veces ta la pone ku bo fe tin ku hala. hace que tenemos que For di sierto alejarnos hendenan. de ciertas personas. Mi ta bisa esaki koutelosamente. Yo comparto esto con cautela. Tin hende ta hala sin rason alguna. Porque, verdad, hay personas que se alejan sin Ora ta razón. yega na nivelnan asina aki. Pero cuando hay un cierto, este tipo Pa de mira cosas, kumplimentu di destino para den bida tú di poder hende. ver el cumplir el Hala. destino, el destino de alguna persona, a veces hay que Ku retirarse. esaki mi no ta bisando bo divorsiá. Eh, no te estoy diciendo No que brua te mi palabra, divorcies, nan. no tomes y Si voltees b'a mi kasa, palabra, kaba. porque si ya estás casado, Bo tin ku sigui padilanti. ahí tienes que ir para adelante. Si bo ta yama esei un eror, Si ya eso era no un bai error, kometé un eror mas. pues no lo arregles con otro error. Konfia Dios. Confía en Dios Pa e obra eror pa para bon. que ese error Di él kon. lo obre para bien. Pasobra bo ¿Por ta stima qué? Dios. Porque amas a Dios I bo ta yamá. y eres llamado. Ken a komprondé e pida? ¿Quién entendió ese pedacito? Aleluya. Para pa loke ta, Párate loke ta palabra di Dios. por lo que es la palabra de Dios. Para pa medio di fe. Párate por medio de la fe. I sabi, Y debes saber tin bia ta un lugá soltero. que a veces es un lugar solitario. Di tres, Tercero, fe ta tuma akshon. la fe toma acción. Santiago 2.17 ta bisa. Santiago Fe 2.17 sin dice akshon ta que la fe sin morto. obra es muerta. E, e, e gemelo di fe ta akshon. El gemelo de la fe es la acción. Fe sin akshon La fe sin la ta manera acción rema un boto, es pero como ku un rema remar so. con un solo remo. Ora bo tin un boto ku un rema so. Cuando tú estás en Kiko un, ta pasa en ku un boto? barco con una sola Bo ta rema, drai ronchi. te va- das vueltas. Kiko esei ke men? ¿Y qué significa Bo n' ta eso? bai, bo n' ta bin. Que ni vas ni vienes. Bo ta kuminsá un kaminda i ke Comienzas, pero ahí te quedaste. bira bèk na e mesun kaminda. Regresando al mismo Na e lugar. momento ku bo kue e otro Pero rema cuando tomas el otro i remo kuminsá rema huntu y ku e otro remas rema, kiko ta con pasa? los dos, ¿qué Bo ta vamos a stòp di hacer? da rònchi i bo ta kuminsá Dejas de avansá. dar vueltas y vas Bo a ta kuminsá avanzar. progresá. Comienzas a Fe progresar. ku akshon La fe y la ta e dos acción remanan ku bo son los mester dos remos que pa se e boto di bo necesitan destino avansá. para que tu barco de tu Amén. destino vaya hacia adelante. Pone akshon Pon acción na loke bo ta kere a lo aden. que crees. Kana konforme e palabra ku bo a Camina skucha. conforme a esa palabra que No escuchaste. keda sintá i soña. No te quedes sentado Tin hende ta soñando. soña. Hay gente que solo I soña. sueña y sueña I soña. y sueña. Dios ta bisa bo e Dios soño te aki. dice este sueño. Kuminsá pone akshon tras di Ponle dje. acción. Si no, lo bo no mira mi Si no, gloria. no vas a ver mi gloria. Jesus. Noa no Noé. solamente a kere Dios Noé no solamente le creyó a Dios ku awaseru lo kai. de que iba a llover. Dios sa ki awaseru lo ta. Pero ¿qué será ah, lluvia? El a kere. Él creyó. No solamente el a kere den No algo solo nunka el a mira promé. Creyó en algo que jamás, nunca antes había E visto. di, si Dios a bisa esei. Pero dijo, si Dios lo Anto dijo, ahorita asina e ta. pues así va a ser. El a pone akshon. Entonces puso una El a acción. kue otro rema, tomó pone el den otro marcha. remo y comenzó a marchar. ¿Y qué el a hasi? ¿Y qué hizo? El a konstruí un arka. Construyó el arca. Si e no hasié, Si no hubiese hecho esto, e mundu inkrédulo, ese mundo incrédulo, incluyendo e, incluyéndolo y su a él familia, y a su familia, tur lo muri. todos hubieran perecido. I nos tambe. Todos nosotros. sí. E tabata boluntoso. Fue voluntuoso. E tabata willing. Estuvo dispuesto. Pa konstruí un arka manera un monumento. De construir un arca como un monumento. Pa honra e palabra di Para Dios ku el a honrar risibí. Esa palabra que recibió de Bo parte de akshon Dios. ta bo monumento. Tu acción es tu monumento. Honrando e palabra di Honrando Dios ku bo a esa palabra risibí. que tú recibiste de I e Dios. palabra ku bo a kere. Esa palabra que creíste. Amén. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Mamanan aki den. Madres que están Na aquí. ki akshon Dios a yama bo awe? ¿Cuál fue la acción que Dios te llamó a hacer hoy? Kiko el a mustra bo di bo yunan? ¿Qué fue lo que Él te mostró de tus hijos? Kiko ta e akshonnan ku bo ta supose di ta hasiendo awe? ¿Cuáles son las acciones que deberías de estar haciendo hoy? Bo lo sali den pasonan di fe ¿Vas a salir con pasos de fe i hasi loke Dios a mustra bo? y hacer lo que Dios te mostró que Òf bo ta hicieses? djis laga e kos asina? ¿O vas a dejar la cosa así? Kontest'é. Contéstatelo Pa bo mes. para ti mismo. Di kuater. Y lo cuarto, I nos ta yegando na final. llegando al final, Fe ta wak resultado. la fe ve resultados. Noé a wak resultado. Noé vio resultados. Ora bo konfia Dios. Cuando confías en Dios, Resultado ta bini. vienen los Ora bo pone resultados. akshon. Cuando pones acción, Tras di loke bo a kere. después de que has creído, Resultado ta van a bini. llegar resultados. Noé a konfia Dios. Noé confió en Dios I awaseru a kai. y llovió. Noé a konfia Dios. Noé confió en Dios. I e poko ku a kere a Y wòrdu los salvá. pocos que creyeron Huntu fueron ku kantidat di salvos animalnan. y con muchos animales. E mama di e telecirujano La aki. madre de este telecirujano A konfia Dios. confió en Dios. I te awe, bam. Y hasta el día de hoy, mira, Operando riba distansia operando ketu bai. a distancia aún. Ku stabilidat di Con una movementu di muy su buena man. estabilidad en sus Ku presishon. manos, con buena Ku precisión, resultado. con buen E ta un resultado. bendishon pa esnan. Es él No una tin moda pa bendición yega na e lugá kaminda para ta. aquellos que no pueden llegar donde él Den está. tempu di COVID En los tabata un tiempos de bendishon pa COVID, nan. él fue una bendición. Boso ta aki. Estamos aquí. Un mucha di Trinidad. Un niño de Trinidad Ta unu rekonosí es entre uno grandenan di mundu. reconocido entre los grandes del mundo. I pakiko Aruba no? ¿Y por qué no en Aruba? Pakiko bo yu no? ¿Por qué no tu hijo? E aplousonan ei ta manera. Eh, el aplauso está así como, Bo tin ku kere. hay que creer. Awor si mi no wak resultado, Ajá, ¿y pastor. qué? ¿Y si no veo el resultado? Wak Hebreo 11, Ah, 13. vamos a ver Hebreos 11:13. Pa bo komprondé kiko fe ta. Para que entendamos qué es fe. Algun hendenan di fe tatin fe i nan a haña resultado. Algunas personas de fe tuvieron fe y vieron resultados. Otronan tatin fe i Otros nan no a mira resultado. Tenían fe, pero no vieron el resultado. Fe no ke men bo tin ku wak resultado. La fe no significa que tienes que ver un resultado. Fe ta ku mi ta stima La Dios. fe es que yo amo a Dios. I mi ta muri ku Y mi yo fe me den muero Dios. con mi fe en Dios. Ku òf sin Con resultado. o sin resultados. Skucha mi bon. Y escuchen bien. Por ta bo tin ku muri. Quizá tienes que morir Pa e palabra ku Dios a duna bo para pa bo que yu kumpli esa despues ku bo palabra bai. que Dios te entregó Ora para bo tin tu ku hijo bai. se cumpla ya después que no estás, quizá. A ta skirbí nan. Ahí está escrito. Pa medio di fe, no, 11, 13. Sí. 13. Ok. No, eh, Pa medio di fe, Moises su mayornan. No, esei no te. Hebreo 11, 13. Aki ta 23. Esaki ta 23. Eh, nos mester 13. Na Todas spañó ta estas bon. personas, Na tur spañó ta hendenan bon. aki a muri anke nan a kere. E traduccion awor aki, eh, dus papiamento no ta klopt. esei. Shenti ta bai Ta bon. drechi, bai drechi. Spañó ta bon, si. Tur e personanan aki a muri mientras ku nan na tabata kere loke ku Dios a Lese, lese na primintí. spañó. Lese na spañó. Todas esas personas murieron aún creyendo lo que Dios les había prometido y aunque no recibieron lo prometido, lo vieron desde lejos y lo aceptaron con gusto. Coincidieron en que eran extranjeros y nómadas aquí en este mundo. Ok. Tur esakinan a muri den fe sin a risibí e promesanan. Ma ku a mira nan i a duna nan un bon biní for di un distansia, i ku a konfesá ku nan tabata stranhero i eksiliado riba e tera. Bosan ta aki? Estamos aquí. Nan a muri Murieron ku nan fe aktivo, con su fe activa, sin mira resultado, sin ver resultados, pero den spiritu pero en el espíritu nan a keda mira e ellos promesa. veían esa promesa. Mi ta bai, Yo me voy, pero mi fe no ta muri. pero mi fe no se muere. I tras di mi morto, Y después de mi muerte, Dios ta keda den Dios control. sigue siendo, estando en este mundo y haciéndolo. Mihó mi muri ku mi fe aktivo sin resultado. Es mejor que me muera con mi fe activa, aunque no tenga resultado, Ku promé ku mi muri mi give up. que antes de morir me Give rinda. up den mi fe. Me rinda y deje mi fe. I sin resultado. Y tampoco res- tenga resultado. Durante mi bida. En mi vida. I pió ainda. Y peor aún. Despues mi muri sin Después resultado que me tambe. muera, tampoco No. llega el resultado. No, Mi pues ta bai no. keda ku mi fe. Entonces me quedo con mi fe. Aunke mi muri. Aunque muera. Mi ta sigui kere. Sigo creyendo. Ku loke Dios a papia. Que lo que Dios habló. E lo sigui ku e trabou. Él continuará la obra. E lo obra tur kos Él pa bon. Obrará todo para Te bien. den eternidat. Hasta Aleluya. la eternidad. Kuantu ta konfia Dios aki ¿Cuántos den? confían en Dios por esto? Aleluya. Amén. Pues mamanan mi ke bisa boso awe nochi Pues, profétikamente. Madres, proféticamente les digo esta noche. Lo bo mira Mirarás resultadonan den resultados bo yunan. en tus hijos. Bo yunan ta den man Tus di hijos Dios. están en las manos de Dios. Sea bo ta mira akinan. Sea que lo veas aquí Òf. o Despues ku bo bai. después que te hayas Dios ido, lo sigui Dios ku bo va a lucha. seguir con tu lucha. Dios lo sigui ku bo Dios fe. seguirá con tu fe. Dios lo sigui. Dios seguirá. I perkurá pa bo Y yunan procurará alkansá. que tus hijos alcancen E promesa ku esa el a bisa bo promesa nan. que él ya te Amén. dio. Gloria na Dios. Amén. Gloria a Dios. Si Dios a papia ku bo, Si Dios habló contigo, e futuro ei lo ese tuma futuro lugá. sucederá. Kuantu mama tin mester di e palabra aki awe? ¿Cuántas madres necesitan Aunke esta yu ei palabra? ta raro, straño, Aunque ese hijo esté raro, extraño, Dios lo kumpli ku e Dios promesa cumplirá ku el a la hasi riba e yu promesa ei. que hizo sobre ese hijo. Fe ta kere sin prueba. La fe cree sin pruebas. Fe ta dispuesto La fe pa para su so. Está dispuesta a estar sola si se Fe ta necesita. tuma akshon. La fe toma acciones Konforme palabra risibí. conforme la palabra recibida. I si bo kana asina akinan, Y e si fe andas ei así, esa fe lo duna te va a dar resultado. un resultado. Laga nos lanta, rumannan, pa Vamos nos a bai sera ponernos de anochi. pie. Vamos a cerrar esta noche. Laga nos tur lanta para. Vamos todos a ponernos de pie. Sorry pa ta un poko lat. Disculpen que es- me pasé la hora, Pero mi ta spera ku boso por a risibí e palabra. pero yo espero que hayan recibido la palabra. Tur e mamanan ku ta akinan. Todas las madres I e presentes resto di hende y el resto de las personas que estamos I aquí hasta esnan online. y aquellos en línea. Por ta en bes di fe, bo tin temor. Quizá en vez de, en vez de fe tengas temor. Por ta duda. Quizá tengas En bes di dudas fe. en vez de fe. Por ta desapunto. Quizá decepción En bes di fe. en vez de fe. Por ta deskurashamentu. Quizá desánimo En bes di fe. en vez de fe. Pero awe nochi, Pero esta noche Dios ta bai interkambiá Dios va a esei intercambiar eso pa fe. por fe. Pero por ta bo ta akinan. Pero quizá estás aquí. I bo ke duna Dios danki. Y quieres darle las gracias a Paso b'a Dios mantené bo fe. porque sostuviste tu fe. I bo ta mira Y e estás futuro den bo viendo yunan ta también el elaborando, futuro de tus ta hijos progresando. está I bo ke duna elaborándose, Dios está danki. progresando y le das Amén. gracias a Dios. Amèn. Dus, Amén. diferente O situashonnan sea, hay akinan. diferentes situaciones aquí. Tata, den e nòmber di Hesus. Padre, en el nombre de Jesús. Awe nochi, Esta noche nos ta arepentí. nos arrepentimos. Pidi bo pordon. Te pedimos Di a perdón permití miedu, de haber permitido que el spantu, miedo, el susto, teror, el terror, duda, la duda, el deskurashamentu, desánimo, amargura, la amargura, drenta den nos entre kurason a nuestros corazones na lugá di en fe. vez de la fe. Nos ta pidi Te pordon, pedimos awe. perdón hoy. Nos ta arepentí di Nos esei, awe. arrepentimos de eso Ta hoy. nos a permití Que esaki. hayamos permitido esto. Pero awe, Pero hoy nos ta tuma e desishon tomamos la decisión pa habri e porta di de nos abrir la kurason puerta de nuestro i pusha corazón tur temor afó. y sacar todo temor, Pusha tur spantu sacar afó. todo espanto, Pusha tur teror afó. sacar todo terror, Tur duda afó. toda duda, Tur desánimo todo afó. desánimo fuera, Tur desapunto afó. toda decepción Tur afuera, amargura ta bai afó. toda amargura se Tur sale, depreshon ta bai toda afó. depresión se sale. A kambio di fe. En cambio de la Nos ta fe, kere ku bo ta eksistí. creemos que existes. I nos ta kere den bo Creemos promesa. en tus promesas. Señor, awe nos ta renová Señor, esta, hoy renovamos nos pakto di fe ku nuestro bo. pacto de fe contigo. Nos ta kere den bo. Creemos en ti I nos ta kere y creemos den loke b'a papia ku en lo nos. que has hablado con nosotros Pa ku nos yunan. para con nuestros hijos. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Señor, Señor, Spiritu Santu que tu Espíritu Santo ungi unja tur ku tabatin mester e palabra a aki todo awe. el que haya necesitado esta Di palabra nobo. de nuevo, Den un forma fresku. de una forma fresca I den un forma y mas de una poderoso. forma más poderosa. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Aunke nan no ta mira resultado, Aunque no vean resultado aún, laga nan sigui que kere. sigan creyendo, Laga nan sigui konfia. que sigan Laga nan confiando, tin que siguransa. tengan la Ku e seguridad futuro ku bo a de que mustra, ese futuro que tú lo les mostraste kumpli. se Den e cumplirá. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Duna nan forsa Den la, dale pa fuerza intersedé. para que sigan Duna nan intercediendo. forsa Denles pa fuerza sigui para perseverá. que sigan perseverando. Te ora resultado hasta yega. que llegue el resultado. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. I esnan ku ta aki dunando Y Dios danki. aquellos que están aquí dándole Dios gracias a bendishoná bo Dios, pa e bon trabou que ku Dios hasi. te bendiga por la buena obra que Pa estás mantené haciendo. fe. Porque has mantenido B'a la hasi fe, loke bo tabatin ku has hecho hasi. lo que tenías que hacer. I e resultado y de el bo yunan resultado ta einan. está allí, el de tus Ku hijos. Dios sigui warda Que bo yunan. Dios siga protegiendo tus I Dios hijos. sigui Que perkurá. Dios siga procurando. Ku e futuro aki para sigui que ese desaroyá. futuro sea I yega su desarrollado klímaks. y llegue a su clímax. I ku Dios risibí Y que honra i Dios gloria. reciba la honra y la Pa tur gloria esaki. por todo esto. Den e nòmber en di el Hesus. nombre de Jesús. I ku Dios usa Y boso que Dios les use pa animá otronan para pa que nan kere. animen a otros para que Pa bo crean, historia di fe. para que tu historia Ta de un fe testimonio sea un pa testimonio otronan. para otros, Pa nan kere manera para bo a que kere. crean como tú has Den e creído nòmber di Hesus. en el nombre de Jesús. Tata nos ta bendishoná tur mama. Gracias. Padre, bendecimos De a kas cada aki, madre awe. en esta I nos ta casa deklará y declaramos ku djaluna que el lunes ta un komienso es un nobo. comienzo nuevo. Djaluna, El lunes tur kos lo ta diferente. todo será diferente. Bon notisianan. Buenas noticias. Un proseso nobo. Procesos Kambio. nuevos. Cambios. Transformashon. Transformaciones. Lo tuma lugá. Sucederán. Den e nòmber En di el nombre Kristu de Hesus. Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Tur mama ku ta aki Toda den. madre que está I tur aquí otro hende. y todos los Boso demás, ta bendishoná. ustedes son bendecidos. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Amèn i amèn. Amén y amén. Un felis anochi Una feliz noche i un bon siman. y una muy buena En semana. nòmber di Hesus. En el nombre de No Jesús. lubidá treat patras. No se ah, olviden de Nos tin